Mae cyngrair mwyaf cyffroes Cymru yn ôl. Casnewydd y tîm cartref sy'n gwisgo coron pencampwriaeth Super Rygbi Cymru yn herio'r porthmyn a gipiodd teitl y gwpan nôl mis Mawrth. Gwnewch eich hunain yn gyfforddus am dymor arall arbennig. Y gic bwt yn casglu, yn tirio. Johan Hughes yn rhoi yr ymwelwyr nôl yn y gêm. Mors yn nerthol unwaith eto. Cais i lan ymddyfru. 27 pwynt i lan ymddyfru. 20 i Gasnewydd. Dan ymddyfru sy'n cael y dechrau delfrydol i Super Rygbi Cymru. Ond heno, ein tro ni, o dan llif oleadau y brif ddinas, Caerdydd yn ebyn, Cwins Caerfyrddin, Super Rygbi Cymru, yn fyw ar S4C. Helo a chroeso i Barc yr Arfau ar gyfer ail round Super Rygbi Cymru. Caerdydd sydd ar frig y tabl heno gyda Caerfyrddin yn edrych i fwrw nôl ar ôl colli i ben y bont wythnos diwetha. Felly Caerdydd nôl lle orffennon nhw'r tymor arferol llynedd ar frig y tabl. Mae Glynebwy yn gyfartal ar pwyntiau a'r porthmyn yn drydydd. Ond dyna mond y cyntaf o 19 gêm, felly mi all am i fydd digon yn newid dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Croeso i Barc yr Arfau yn y brif ddinas. Mae côr Barc yr Arfau yn ymuno ni heno am ffordd i ddechrau'r noson. Mae'n teimlo fel achlysur a am ffordd i edrych mlaen at ben wythnos o rygbi yn y gystadleuaeth. A hefyd yn ymuno fi, mae hyfforddwr Academi Caerdydd a chyn blaen ysgellod Cymru Josh Turnbull a hyfforddwr sgiliau'r gweilch. Felly, dau dyn sy'n gwybod beth maen nhw'n siarad am. Dau dyn sy'n hoffi canu. Ti'n taro fi fel rhywun sy'n a can yn dyfol, Gareth? Sy'n ots da fi, so ddim am nawr. Gewn ni falle ffindo mas yn hwyrach. Ond, newn ni droi'n sylw at y gêm, achos dyma'r tro cyntaf ni'n cael dy gwmni di ar y rhaglen. Yn amlwg, ti eisoes wedi hyfforddi tîm dan 20 Cymru, felly ti'n gyfarwydd a datblygu chwaraewyr. Faint ti'n edrych mlaen at y gystadleuaeth mae heno? Mae'n gret, diolch am y croeso. Mae'n gret i fod nôl mas a watcho gêm y rygbi to a pwy mae cystadleuol yw'r gyngred yma a cyfle i weld chwaraewyr sydd yn datblygu. Mae'n elfen bwysig iawn yn y gêm i ni y gyngred yma. A un sy'n gyfarwydd ar chwaraewyr na, Josh, fel wedes i, ti'n gweithio dy boes yr Academi yn wythnosol. Ydy'r tîm cystal a be o'n nhw llynedd? Falle bydd yn bach yn gwell. Tymor ma, mae bach mwy o chwaraewyr dod trwyddo tymor ma. Lloyd Lucas, Rhys Cummins, ddau sydd wedi cael profiad yn barod yn marfer gyda tîm Rhanbarthol yn barod. A ni yn gweld nhw yn neud y cam yna lan i'r lefel Rhanbarthol a draws y tymor. O ran Caerfyrddin, maen nhw'n dod yma ar ôl colled munud ola wythnos diwetha. Pa mor awyddus fydden nhw, Gareth, i fwrw nôl? Fydden nhw motivated iawn. Mae wastad yn siom yn colli yn hwyr yn gêm. Ond mae'n gret bod nhw mewn gemau mor agos. Bydd nhw'n benderfynol iawn o roi pethau bach yn iawn a gobeithio ar ochr arall y canlyniad. A Caerdydd yr un mor benderfynol, Josh, i barhau ar momentum o'r perfformiad a'r canlyniad yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru wythnos diwetha? Mae Dan Fish a Craig Efer wedi gwrthio'n galed yn barod dydd Mawrth. O'n nhw'n bles iawn gyda perfformiad lan yna, bach o gwaith i wneud gyda amddiffyn yn barod, ond bydden nhw'n eisiau dod mas heno a wneud yr un peth eto. Ti wedi sôn am y prif hyfforddwr Dan Fish. Newn ni gymryd cipolwg nawr ar y tîm. Mae Dan a'r tîm hyfforddi wedi dewis. Mae chwaraewr dan 20 Cymru Ieuan Davies yn dechrau fel mewnwr i Gaerdydd heno. Trwy fod ar fenthyg o Gaerfaddon, felly mi fydd e'n ceisio cadw'r chwaraewyr ar y droed flaen yn ystod y gêm. Cyn chwaraewr rhenglan y dreigiau Ben Fry yn dychwelyd nôl i rygbi ar ôl cymryd blwyddyn allan i weithio, felly mi fydd e yn ceisio creu argraff yn y rheng ôl. Ac ar ôl llofnodi o dîm saith bob ochr Prydain Fawr, bydd cyn chwaraewr y gweilch Tom Williams yn dechrau yn y canol i Gaerdydd. Felly cyn i ni drafod ymhellach fan hyn, gynharach, mi gafodd Owain cwmni'r tîm cartref. Dan Fish, a really positive start to the season last week, 2 winning bonus points. I'm sure you couldn't have asked for much more. I know, like you said, it's great to come away with the 2 bonus points first game of the season. The pleasing thing, we played till the very last minute, obviously, to get the penalty at the end to get that extra point. But, there's plenty for us to work on as well. Yeah, first home game of the season now. What have you taken from last week, maybe to improve on, to make sure you kick on and go even further towards the end of the season?
You know, we got a lot of young players playing, you know, so it's about their development weekly, and you know, if they can take in the little bits of information now we've dived into this week, obviously a short turnaround. We had a one training day, so we haven't overloaded things, we haven't changed a lot of stuff from last week. We just want to be that, you know, 10-15% better than we were last week. Cheers Dan, good luck today. Diolch yn fawr iawn, thank you. Sôn mynd un o boes ifanc sy'n chwarae Lloyd Lucas fan hyn, 19 oed ydi o, yn chwarae maswr. Sut dwi ti Lloyd, gai dynnu chdi draw ati fi. Sut mae Iwan, dechrau y gêm gyntaf o'r tymor fel maswr, ta edrych ymlaen eto diw? Yeah, of course, fi'n edrych ymlaen. Mae'n dim yn glawio, so mae'n dda fel maswr i taflu o pil rownd. Ie, ti di arfer chwarae Glan Taf, mae dwi'n siŵr fod. Sut gêm ydych chi'n chwarae heddiw ta? Mae Caerdydd yn adnabyddus chwarae gêm agorad, mynd i redeg. A dyna di'r steil, neu ti'n mynd i gymryd gêm gicio Dan Fish yma? Well, of course, taflu o bil rownd, gweld ond controlled taflu o bil rownd. Os yw angen cicio bil, dwi'n angen ond, taflu o bil rownd. Lloyd, pob lwc heddiw yma a joio'r gêm. Diolch. Diolch fawr. Nice one. Ie, pigo glaw yw hi ar y funud, fe ddim o'r wael â ni, ond Lloyd Lucas nath ei ymddangosiad cyntaf i Gaerdydd llynedd. Sut mae fe wedi datblygu a tyfu mewn i'r rôl? Jyst y cyfarwyddo, really, gyda'r lefel yma. Mae wedi cael profiad yn y gorffennol, ond mae doniau ymosod da iawn gyda fe, a mae hwnna'n dod o'i doniau trefnu. Cyfnod byr o gweithio da fe, oedd i cyfathrebu fe'n ffantastig. A cysadleuaeth da nawr yn y Crys 30, Josh. Ie, fe, Harry Wild, mae cwpl o boes yn dod trwyddo fyd, Ben Cwmer, tanddo nhw yn y tîm dan Dei nawr fyd. So mae lot o profiad o boes ifanc sy'n dod trwyddo yn y Crys 10 na. Ie, un ar hugain o chwaraewyr yr academi yn cael ei dosbarthu i glwb Caerdydd. Dylse hynny fod yn fantes i Dan Fish eleni. Evan Rees yn un arall ymysg y blaenwyr. Ie, daeth yn nôl i Caerdydd cwpl o blynedd yn ôl. Oedd e bach yn... Oedd e'n dda blwyddyn diwetha, ond mae wedi tyfu mewn i'r gêm nawr. Mae wedi bod yn marfer gyda'r rhanbarth fyd. Mae 15 cari dros y gêm wythnos diwetha, a mae defnyddio trad yn dda, mae dadwaith o'r bil mas o tacl, mae gallu curo pobl, bydd eisiau gwneud yr un peth eto heno. Dyna beth sy'n angen ar y clwb ac ar y gêm yng Nghymru, carwyr da, Gareth. Ydy, mae'n rhoi sylfaen da i chi wedi ni ymosod yn effeithiol. Ie, reit wrth i'n edrych ar steil Caerdydd, pa mor debyg yw i steil y gêm ranbarthol a pa mor bwysig yw Gareth, bod ni'n gweld y cydlyniad rhwng y dau dîm? Ydy, mae'n bwysig a mae'n amlwg iawn, maen nhw'n byw ar y lein yna gyda'r tîm ranbarthol. Maen nhw'n ware yn agwedd i prif hyfforddwr Dan Fish, ond hefyd ware yn agwedd prif hyfforddwr y ranbarth, a mae'n amlwg iawn yn ei ware a siwt mae'r boes yn datblygu trwy'r system. Faint o amser mae Dan Fish a Matt Sherrod yn trafod y steil yma yn treulio gyda'i gilydd? Ie, mae'n dechrau yn academi fyd. Dyna beth mae'n eisiau gwneud gyda tîm Dan Dei nawr. Ni'n wneud yn y gemau yn barod, a ti'n gweld e'n dod trwyddo nawr gyda tîmau Caerdydd a Rhanbarth. Maen nhw eisiau dadwaith o'r bil, symud e mas o tacl, a mae'n creu problemau am ddiffyn tîm eraill. Ie, mor beryglus gyda'i bil yn ei dwylo. Tybed pas steil welon ni o Cwins Caerfyrddin heno, ond oedd Matt Sherrod mae'n cadw llygad ar y boes yn gynharach heno. Mae'n edrych yn ddyn prysur iawn ar y funud yn dywe. Ond awn ni nawr i fanylu ar dîm yr ymwelwyr, tîm Cwins Caerfyrddin. Mae Cynulleidfa Cymru Steph Evans yn chwarae fel cefnwr i'r Cwins heno ar ôl 11 mlynedd gyda'r Scarlets. Mae'r chwaraewr rhyngwladol sydd wedi ennill 12 cap yn gwybod ei ffordd i'r llinell gais, felly fydd e'n croesi'r gwyngalch heno tybed. Cyrraeddodd capten newydd Cwins Caerfyrddin Sean Evans y clwb yn yr haf ar ôl gyrfa broffesiynol 9 mlynedd gyda'r Scarlets a Nottingham. Mae e'n symud nôl i'w safle cyfarwydd o flaen y sgellwr heno ar ôl cyfnod fel bachwr gyda'r Scarlets. Ac un chwaraewr ifanc y dylai pawb fod yn cadw llygad arno yw'r ysgellwr Thomas Williams. Llynodd y helpodd ei goleg Llanymddyfri i ennill pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. A nawr mae Owain wedi cael cwmni gwyneb cyfarwydd iawn. Ie, dwi fo'r ddau Steffan Thomas, y cyfarwyddwr rygbi. Steph, it was a tough start to the season last week, a narrow defeat at Bridgend in the last minute. You know, how tough was that to take, and how much you've spoken about it to spur you on this week? It was very difficult to take. You know, we were 24-21 up, winning all the stats on the board, except for the final score at the end of the day. 3 minutes to go, you know, as I say, 24-21, it left a real bitter taste in the mouth, and the boys are really disappointed. So going to use that this week to try and fuel us up, and you know, we're up here tonight determined to put amends to that.
Yeah, Cardiff, a quality team, full of confidence. Finished top of the table in the regular season last season. Also a good start against RGC, winning with 2 bonus points. What's the game plan to stop them? We haven't looked too much at Cardiff, to be honest. There was early doors in the season. There's not a lot of footage, so we're focusing on ourselves. We've got to build on what we did last week and look to improve on a few areas. But look, we were relatively happy with our performance last week. You know, a few tweaks coming into it today. If we can be at our best, then we can give Cardiff a run for their money. If we don't turn up tonight, or we fall short in some areas, then it could be a long night. So hopefully it'll be the first and foremost, and we give them a good run for their money. Cheers, Steph. Good luck tonight. Diolch yn fawr iawn. Steph Evans, sut wyt ti? Dwi'n siŵr ti wedi cael sawl atgof melys iawn y chwarae hyn mewn Crys Ysgarles, dwi'n siŵr, do? Ie, ni wedi cael good memories ma, ni wedi ennill cwpl o gemau, ond good memories ond ar Quins, bod tasg newydd. Ie, sut mae gwisgo Crys y Quins rwan a dod yma i chwarae, ac ella chwarae ro bach o wahanol fel rhywun o brofiad mewn tîm efo ambell boes ifanc o gwmpas ti? Ie, fi'n enjoyo fe. Mae'n profiad wahanol i fi dod mewn a o'n i ddim yn nabod lot o boes, ond fi wedi cael ei mixo mewn a just beth profiad fi allu dod i'r tîm. So, yeah. Steph nhw dweud, os cherch gorau, ydych chi'n gallu ennill, ond beth ydych chi angen gwneud i ennill? Fi'n credu just stick to the game plan, ti'n bod, wythnos diwetha ar y diwedd, oedd win off a bit of script a cost us in the end, ond na, fi'n credu just i ni just canolbwyntio ar ei hunan. Gwych, diolch Steph, pob lwc heddiw. Diolch yn fawr. Stick to the game plan. Mae'n swnio'n ddigon hawdd pan chi'n gweud o cyn y gêm yn diwe. Ond ewn ni nawr i sôn am darbenigedd di y rhengol. Lewis Millen, gweithio'r golled wythnos diwetha, mi nath e sefyll allan. Ie, pob blwyddyn mae'n chwarae, mae top o stats, cario, taclo, dros y bil, mae'n dwy'n y bil yn lot fyd, so un o chwaraewyr y gorau, Quins, maen defnyddio fe'n effeithiol, cario bil mas o llinell, so just gweld e'n mynd yn dda hyn o fyd. Ie, ond falle bod yn cario'n grif, dwi ddim yn cymryd unrhyw beth i ffwrdd o elfennau eraill ei gêm. Ewn ni nawr i drafod y bachwr, Lewis arall, Lewis Morgan, dyn ti'n nabod yn dda o dy gyfnod yn hyfforddi'r Scarlets? Mae Lewis yn esiampl dda o y gyngred yma, really. Perfformiodd e'n dda llynedd yn gynnar yn y tymor a cael cyfle wedyn lan mynd gyda Gaerdydd yn y URC yn paratoi am y gemau na. A mae'n cario na ymlaen, mae fe'n dynamic, mae fe'n effeithiol gyda'i set piece ac yn disgu yna trwy'r amser, ond mae'n her mowr i Gaerdydd. Cwr Parc yr Arfau, tan gwell, fe nesaf nos iau, ond o ran safleoedd gosod set piece fel wedys i, pan ti'n meddwl am Cwins Caerfyrddin, wyt ti'n meddwl am safleoedd gosod cryf? Oedden nhw wedi symud falle oeddi hynny wedi bod yn gwendid iddyn nhw yn ddiweddar? Maen nhw eisiau dadlaeth o bel mwy, ond eisiau sy'n neud na, mae'n rhaid i cael platform, a os ti ddim yn cael hwnna, ti ffili chwarae. Dyna rhywbeth sydd wedi bod yn gryf i Cwins Caerfyrddin am sbel nawr, ond wythnos diwethaf ddim bach yn damboesau, bydden nhw eisiau dod mas o hynna a wneud bach o gwahaniaeth hynny gyda hwnna. Reit, mae'r gic gynta yn prysur agosau. Dyma ni, Cwins Caerfyrddin yn collin y funud ola ar gael bragdi. Ond mae'n amser nawr i droi'n sylw at rown 2. Gareth Williams sy'n cael cwmni Owain Gwynedd yn y Gymraeg, tra bod Josh Turnbull ar ei ffordd i ymuno a Rhys ap William yn y Saesneg heno. Noswaith dda i chi, a chreis y cynnesu Barc yr Arfau ar gyfer ail rownd Super Rygbi Cymru. Llach dweud bod y glaw wedi heibio ac mae'r amodau yn berffaith ar gyfer rygbi nos iau o dan y llif oliadau. Gêm gartre gyntaf, boys y brif ddinas yr onwgir o rygbi Gogledd Cymru dros y penwythnos tra bod Caerfyrddin wedi colli'n hwyr yn erbyn Pen y Bont. Ac Gaerdydd wrth yn frig y gyngrair arferol llynedd, fydd nhw dal i frifo ar ôl colli'r pencampwyr yn y pen draw. Cas newydd yn y rownd gynderfynol. Cwins Caerfyrddin ar y maes yn barod, efo Caerdydd i ddilyn. Ac i'r Quins, un oed nhw eleni ydy gwella dymor digon simsan a siomedig llynedd, a bod y fwy cystadleuol. Nawr 9fed safle o'r ffeno nhw. Ac fel ni'n gwybod, Super Rygbi Cymru ydy'r llwyfan, y llwybr i talant y dyfodol. Ac ar noson fel hon, fydd dim esgus a gweld y rygbi agored a chyffroes i ddiddanu'r dorf sydd wedi dod yma. A dyma ni a glas
Caerdydd yn dod i'r maes, yn cael ei arwain gan Jason Harris. Gynt o'r tîm rhanbarthol o'r gorllewin y wreiddiol. Mae gan gapdan ar Gaerdydd bellach yn rhannu brofiad o helpu i feithrin y llu o boes ifanc yn hîm Caerdydd. Ac gewch chi edrych ar y tîm, mae Dan Fish wedi gwneud 3 newid i'r 15 a cychwynodd y Mae Colwyn. Joe Cowell a Griff John Morris yn dod i fewn i'r rheng flaen, tra bod Lloyd Lucas, sy'n 19 oed, yn cychwyn yn faswr yn lle Harry Wild, sef un o ser y gêm yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Ac ag ategu pa mor ifanc ac addawodd i Caerdydd, 10 o Academi Rhanbarth yn y 23 heddiw. I Gaerfyrddin, does dim angen edrych llawer pellach na'ch Steffan Evans, gynt o'r Scarlets a Chymru fel un o ser y tîm. Tom Phillips a Sean Evans yn nabod ei gilydd o dda hefyd o'r rhanbarth y Scarlets, efo Evans yn capteinio'r ymwelwyr. Mae 5 o Academi'r Scarlets yn cychwyn. Ben Williams, Sam O'Connor yn y pac, a Rhodri Lewis, Ellis Price a Thomas Williams yn yr olwyr. Williams, fel dyn ni eisiau clywed, wedi ennill gyngrair o colega hefo Llanymddyfri llynedd, ac yn un werth i wylio. A Ben Brixby, dal edrych digon ifanc, ond mae brofiad o'n lu bellach wedi dyfarnu ar cylchdau 7 bob ochr y byd, ac hefyd yn y bencampwriaeth rygbi. A dyn ni ffordd, a ni yma ar Barc yr Arfau wrth i Gaerfyrddin. A ni Gwyn a Di chwarae'r chwyth i'r dde. It's your own man on top of the ball. A Caerdydd yn derbyn y meddiant yn ddigon ddiffws a ffwdan i gychwyn. No. Wrth ni weld Ian Davies yn troedio'r bel yn ôl ac yn chodi un uchel a dros yr ystlys bella yna. Ac erbyn hyn mae Gareth Williams wedi cyrraedd y blwch sylwebu. A Gareth, fel bob cychwyn gêm rygbi, dechrau cadarn sydd angen a mae Caerdydd i delio fo'r bel. Ond i'r Quins rwan, mae yna bach o safle, bach o feddiant a cyfle cael rhyw stamp cyngar a momentum cynnar fewn i'r gêm. Gaerdydd wedi clyro'n dechrau, ond bydden nhw licio bod bellach lan y ca, felly mae hwn yn safle gret i'r Quins i trio sefydlu yna. Quins yn blown y gornel. Yn cael ei hyrddio nôl yn colli'r gwrthdrawiad. Joe Cowell, y pop pen rhydd yn neud yr niwed yn amddiffynol. Cario cri, pwmpio'r coesau yna dda ar ôl y dacl. Cwins Caerfyrddin yn profocio'r cyrion i ddechrau, cadw'n glos. A Gareth, byddwch chi'n trafod i gychwyn Caerdydd, allan i'r tîm sy'n adnabyddus bellach o chwarae rygbi agored deiniadol. Ond mae Quins hefyd yn draddodiadol wedi bod fel, ond yn ystradegol ddechrau'r tymor, mae wedi bod yn dîm fwy clos a cadw'n dyn. Ta pa ffordd chi'n moyn ware, bod ar y trod flan, yna beth sy'n bwysig, a chi'n gweld fyna Quins yn cario mewn i double tackles lot, really, ware teg i Gaerdydd, ond felly symud y bel, twtch bach, un pas, twtch fwy lydan. Yn ni gweld yn fan hyn. Yn colli'r bel ar y tir. Mae Caerdydd wedi gallu procio hon. Yn ddofn i hanner yr ymwelwyr on. Quins ni dwy'n hi. Use it! Cymryd i amser y gigs yn ddilyn. Rhodri Lewis, ni'n chodi un uchel. I fewn i'r llif oliadau. Mae'n gic dda. Yn gystadleuol dan bwysau mae Joe Goodchild. Yn gallu agylchu'r bel. Cyn chwaraewr rhanbarthol y dreigia wrth gwrs. Sgoriodd cais arbennig. Drws nesaf fan hyn, ni'n eich gwpan i Gaerdydd. Sawl tymor nôl bellach, ond y be wedi ddwy'n. Y gwrth ymosodiad gan y Quins. Eto wedi ynysu ar y tir. Dylarwa wedi dwy'n hi. Wrth ni weld Joe Cowell. Wedi nistriol yn gynnar o'i daclo. Da ni gwisgo 7. Dylarwa wedi sgorio wythnos dwytha. Ond yn amddiffynol tro hyn. Oedd y Quins yn siomedig 3 o gyrff y methu symud un dyn o'r ffordd. Yna rynwedd o gêm Dylarwa, maen nhw'n ffantastig yn yr agwedd na i fod yn deg, a mae angen y Quins i fod yn lot fwy effeithiol pan maen nhw'n cyrraedd yn y mater. Ie, bys ti wedi ffordd i fod yn y tîm dan ugian neu
Na, dim y tîm dan ugen. Gys i pleser o weithio dy fe tyma bach llynedd yn paratoi am gemau yn erbyn y tîm dan ugen, ond na, so i wedi cael y pleser o weithio dy fe'n gyson. Caerdydd yn dod yn agor. Harlam ac mae'n mynd i fod yn sgôr i'n siŵr yn y gornel chwith. Dewi Cross, neb llai na'r peiriant i hun. Am yr drail dros yma'r hwn, mae Cross wedi croesi. Gwych, a dangos y bygythiad, y cyflymder gyn Caerdydd y Llydan. Pwy mor ffeithiol o ddailgylchu'r bel, fel bod olion Gaerdydd yn cael fel nhw'n gweud ar y front foot. Ie, ni dechrau'r ystadegau Dewi Cross cyn dod yma heddiw yma. Mae record sgorio fo'n arbennig o dda. 13 tymor dwytha, 6 y flwyddyn flaenorol a 23 y flwyddyn cyn hynny. Mae effaith Dewi ar y tîm a dros y blynyddoedd wedi bod yn ardderchog i fod yn deg. Perfformwr amlwg iawn ar y lefel yma. Oedd Lucas. Honna yn gwiro yn berffaith i mewn rhwng y pist. Ni weld sgôr eto gan Dewi Cross. Cynt o'r gweilch wrth gwrs. Wedi symud yma i'r brifddinas a mae gyflymder o heb amheuaeth. Caerdydd 7, Quins dim. Ac ni'n sôn, Gareth, am ddatblygu chwaraewyr. Dyma erbyn hyn ydy'r llwybr i'r chwaraewyr ifanc i ddatblygu i'r lefel rhanbarthol. Ond dwi'n meddwl Dewi Cross wedi lawr o'r lefel rhanbarthol. So dal nhw'r ifanc. So sut mae o'n allan ffeindio ffordd nôl i fyny? Mae'n wir, mae'n bwysig i cadw golwg ar y fath chwaraewr, ond hefyd y sgil o defnyddio talent fel i datblygu'r chwaraewyr ifanc fel Lloyd Lucas o gwmpas. Os y profiad sydd gyda rhywun fel Dewi Cross yn ffantastig. A mae angen cadw golwg ar y boes na, ond hefyd defnyddio sgiliau i'r boes ifanc sydd yn ymuno gyda'r gyrfannau yma. Ie, dwi'n sôn am cael yr asgwrn cefn na o fois profiadol. Joe Goodshare wedi chwarae'r dreigian rhanbarthol yn nhîm Caerdydd. Jason Harris, y captain, wedi chwarae i Gaerdydd, os yw'n cofio'n gywir cyn dod o lawr i Gaerdydd i chwarae. So mae angen yr asgwrn cefn na i arwain y tîm. Ydy, a profiadau fel canolwyr Gaerdydd wedi bod ar y gylchdaeth 7 bob ochr am blynyddau mowr a dod â lot o brofiad sy'n gallu cael ei ddefnyddio. Ie, rhywun peth Morgan Williams wrth gwrs yn drawn yng Nghas Newydd bellach. Joe Goodchild, Cwins Caerfyrddin. Fydden nhw wedi bod yn siomedig efo'r perfformiad yn y tymor agoriadol yn y Super Rygbi Cymru. Lawr y 9fed safle. Fydden nhw'n gobeithio siŵr o fod jyst i ddatblygu o hynny rwan ac ennill fwy o gemau yn athlw llynedd a bod y fwy cystadleuol tuag at hanner uchel y sabl. Hwna wystod y nod fi'n credu yw gwella'r nod dros y flwyddyn y tymor diwetha. Rwy'n cwpl o canlyniadau cryf erbyn diwedd tymor, ond falle bach rhy hwyr yn sgil y big picture de. Ie, ennill 6, colli 12 oedd i record yn y tymor dwytha. Chwarae un, colli un. Tymor hwn. Colli'n hwyr i ben y bont, dwi'n siŵr os yna wedi brifo. Ond dyma nhw wan, bach o feddiant. Fawr o strwythyr eto i'w hymosod efo Caerdydd i fod yn amddiffyn yn dda. Dyna welliant, bach fwy o led ar y bel o'r ardal y dacl. Gec wedi tharo i lawr. Dyma ni eto Caerdydd yn croesi'r llellfantais i gychwyn. Caerdydd yn ddigyfeiriad. Eto troi at y blaenwyr. Ac yn hyn o bryd, mae Caerdydd i weld yn gallu naddu'r metr neu ddau ar ôl y gwrthdaro corfforol. Mae hwnna'n rhan bwysig o'r gêm, y gwrthdariad na. Pwy sy'n gallu dominito na. Mae'n rhoi chi ar y trod flaen a chi'n gallu dictato'r gêm wedyn. Cwpl o luniau bach positif fyna i'r Quins fel Sean Evans jyst yn dangos y bel a agor hanner ysgwydd lan i Cymru mantis o'na. So falle bod hwnna'n rhywbeth mae'r Quins yn dechrau cael gafel yno nawr. Ie, di siwr i'n gwrando'r Eddie Jones yn siarad ddim rhy hir yn ôl sôn bod rygbi ddim yn ôl rhywfaint i'r gêm gorfforol yn yr map. Pwy bynnag sy'n ennill
y gwrthdaro. Mae'n gêm syml iawn i bob pwrpas. Bynnag sy'n ennill llinell fantais sydd y rheoli'r gêm a dyna mae tîm yn neud trio croesi i roed un ar y troed flaen. Ie, lot o'r gwaith yn ymosod yw trial creu 1v1s a cymryd mantes hwnna a wedyn cymryd ysgwydd gwan. Felly mae wastad gwrthdrawiad. Ie, cic wych yma i fewn i'r gornol. Quins. Mewn safle perffaith, sgorio nhw. Os yw'n tebyg yn efo mhen y bont. A troi'r blaenwyr ma' nhw fan hyn. Ydy'r bel yn gallu ffeindio Cesail Lewis Morgan y bachwr. Metr ddwyd yn brein wrth i Joe Cowell. Nofio rhyw fymryn fynd i'r ochr. Ond y gyfreithiol, medd Ben Breakspear. Goro rhyddhau wedi stopio unwaith. Millen. Neu'r bachwr sy'n dweud. Connor, pigo y mynd, cadw'n glos, defnyddio'r blaenwyr. Hands up! Gwaith bon braich di rwan. Pod o dri dros y bel. Not the ball. Caerdydd ar ei traed, fod bynnag. Up one, hands up! Ethan Phillips dyna. Quins, pwyll. Ti'n angen brysio. Use it! Yna welliant cyrff omgyrch y bel. Be'n cael ei ailgylchu. Yn ella Gareth bach yn araf yn ei defnyddio i symud yr ymosod. Caerdydd yn dod rownd y gornol. Yn amddiffynol. Ben Breakspear cael golwg craff arni. Dal yn fyr. Use! Bel yna. Shoot! Bron a llithro. Heibio'r tackles. Mynd yn llydan y mynd. Mae yna wagle yna. Un bas arall. Mae di mynd ar y llawr. Mynd ymlaen. A dyna cyfle wedi'w golli. Achos mi oedd y bas ymlaen, jyst gormod o amser ar y bel. Ie, jyst eiliad bach yn gynharach ar pas na mynd. Mae'n rhoi cyfle i'r ysgellwr wedyn. Patient iawn yn adeiladu. Ond ar yr un pryd am ddiffyn effeithiol mor agos i'r lein gan Gaerdydd. Steph Evans. We just both got under pressure and the ball's going to play with. Os bod un boi yn gwybod y ffordd i'r lein, war y teg, Steph Evans yw hwnna. Felly, mae'n anlwcus i mi just o'r hibo'r tackle na. Achos mae'n cael gyrfall llywyrchus tu hwnt. 31 dim ond ydi o dal i fo. Mae dal yn mynd o'r he, mae dal digon i gynnig. A mae gwych gweld, siwr bod y siomedi bod mae'n rhan o sgares bellach. Bod nhw dal isio bod yn rhan o'r gêm. O, war y teg, mae'n rhoi siwr gymaint i'r grŵp o chwaraewyr ma. Ei brofiad a ei safon yn ffantastig dros y degawd diwetha. Mae'n gret bod e'n bwydo na nôl mewn. Harris slapu nogyn yn y canon ar wrth gwrs. A'r rasgell oedd yn chwarae fan hyn i'r rhanbarth, ond yn gorfforol cymaint i'w gynnig yng nghanol cae a Caerdydd yn effeithiol tu hwnt i glirio lein. Okay, Quins, in a set, please. Dyna ni weld tîm hyfforddi Caerdydd, Griff Rhys yna. Dan Fish, prif hyfforddwr. Wedi sôn, ag eisios wedi sôn na bod hwn yn lwyfan i ddatblygu chwaraewyr Gareth, ond yn lwyfan i'r hyfforddwyr y dyfodol hefyd, a Dan Fish yn ben rygbi yn bendant ffordd o chwarae ar y cael, oedd yn hyfforddi pan oedd yn safle'r cefnwr un maswr yn dweud bron iawn. Yn sicr, o'n i'n sôn ar dechrau'r raglen, mae'r tîm, maen nhw'n dangos personoliaeth Dan fel hyfforddwr nhw, moyn ymosod, yn effeithiol yn fel maen nhw'n ymosod. Ond hefyd, y set na ar y treilein yn gwaith da gan yr amddiffyn, a fi Craig Everett yn hapus iawn gyda na. Felly dechreuad dechau fyna ar ran yr agwedd na, ond mae'r gyngred yn ffantastig i ni fel hyfforddwyr, achos sy'n byd o well, mae fel ware, mae hyfforddi fel ware, fwy chi'n neud gewch chi good sesiynau, sesiynau gwael yffyrnol, felly mae'r gyngred yn ffantastig i gallu ymarfer na. Ie, a dysgu di'r llwyf yma, a dwi'n tybio, rhaid i'r chwaraewyr mae fel ar y fforddwyr, pryd bod yn ofni camgymeriadau hefyd, mwyn llwyddiant ydi ennill, a mae pobl eisiau ennill.
ond peidio bod ofyn chwaith a neud camgymeriadau yna. Gyda mater un man, achos mae yna ddigon o rygbi i ddod ar S4C dros y dyddiau a wythnosau nesa. Yn am sôn i chi amdan y Super Rygbi Cymru a'r bencampwriaeth rygbi oedd i ddod, ond gwn i hynna yn y man. Scrum ta. Pêl y Quins, efo Sam O'Connor, Lewis Morgan, Ivan James yn y rheng flaen. Yn ben a Joe Cowell, Griff, John Morris a Will Davis-King. Scrum dda gan y Quins. Yn troelli. Sam O'Connor yn gwisgo rhif 1 i'r Quins. Ei frawd Harry wrth gwrs wedi ac yn chwarae i'r Scarlet a'r tîm rhyngwladol. Sam O'Connor ei hun wedi ymddangos i'r Scarlet rhyw ddwsin o weithiau. Ifan clos hwnna ar y taithted yn llon llaw hefyd. Fi'n cofio fynd o trwyddo'n crymych blynydde nôl. Bod bawb o grymych yn llon llaw sy'n i ddweud. Gwyllt a llon llaw. Ond o'n i Quins yn dod ar y rongl yn holli twll a ma ni Quins ar y droed blaen. Caerdydd yn heglu am yn ôl. Y clychan canu'n yr amddiffyn am y tro cyntaf i dîm y brifddinas. Rwy'n y gorau yn y dod efo Ben Williams. Price yn troelli a throi. Caerdydd wedi slofi'r llif. Sean Evans, y captan. Ac un lle oedd yn wendid gallu mynd adlau Gaerdydd wythnos nôl yn rygbi Gogledd Cymru oedd yr amddiffyn wedi ildio 31 o bwyntiau sgorio 40 a 7. O'Connor yna eto tro yma ar ysgwydd Lee Taylor. Quins yn trwy'r cymala. Colli'r ei momentum. Ac ei gosb, un cyntaf o'r dydd, mwyn y lai. Mae'n chwarae gorau fel hyn yn dod i'r Quins. Mae'n cyfle syth o flaen y pist. Gret i weld fyna, tro cynta mae'r Quins really wedi ffindo twtch bach o gwagle mewn lle tyn. Ond Jack Howells fyna off y scrum na. Yn rhoi bach o momentum i nhw. Na be bydd y nod na rhyw, oedden nhw'n gallu cadw'r momentum na fel yn lle colli ni fel ni wedi. Ond y fan ar ôl, maen nhw wedi holli'r bwlch, maen nhw ar y droed blaen, maen nhw wedi ennill rhyw 20 metr a mwy. Fel hyffordd o dychwedyn, lle mae Caerdydd wedi ymateb dod yn ôl. So beth Quins angen neud i illa i fynd o hwnna bellach i sgorio? Y sefyllfa fyna yw just cadw ar ben nhw. Mae siap yn mas trwy ffenest, dim unwaith mae'r momentum na Dani. Felly sy'n ti'n ail-alwad a dyma di'r symudiad sy'n dod pan ti di bylchu? Cadw ar ben a trio cael y gainline nesaf, enwedig yn ardal y caf yna. Ond mae'n gret i weld o wedi twico cwpl o bethau. Maen nhw'n ffindo gwagle bach fel maen nhw wedi yn y series bach na. Ellis Price yn gywir hefo'r kick-off, felly y Quins yn sgorio eu pwyntiau cyntaf nhw. Caerdydd 7, Quins 3. Wrth ni'n agosau hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Quins yn trio gosod i'w lwyfan gwelli ac yr rongl i gicio bosib, ond hwnna yn tasgu allan. A Caerdydd efo niferoedd yn llydan, os nhw'n penderfynu mynd yn llydan. Mae yna bod yng nghanol y cae blaenwyr yn cario. Pa mor aml mae'n digwydd sy'n siomedig dweud coach killer di'n Saesneg y sgorio wedyn y cam drafod syml na'n rhoi'r momentum y gêm yn ôl i'r gwrthwynebwyr. A dim lot o bwysau ar y chwaraewr gyda'r pêl fyna, felly camgymeriad sy'n rhoi y sefyllfa yna ar y gorfod amddiffyn i ardal gweithio'r ca. So fan hyn,
Dwi'n tybio, jyst eisiau agor y rongl i gicio angen, chos oedd nhw'n y 15, oedd ni'n bach yn dyn. A dyna ti'n meddwl nhw'n trio wneud? Ie, oedd yn edrych fel bod nhw'n seto lan. Mae wystod yr agwedd o cadw golwg os bod i mlaen i rydeg. Ond edrych fyna bod nhw'n seto lan i exit o, fel esiampl. Ond na le, mae rai bod sgiliau ni mor dda, bod ni ddim yn gadael nhw off y hwc, heb bod lot o bwysau arno ni. Scrum yn gwecia nhw fymryn yn mi dal na i Gaerdydd, nhw'n chwarae Harris. Y bas fer yn cael ei tharo ymlaen. Hwna'n cael ei gicio lawr y tir, y ras ymlaen. Gwtsiald sy'n gynta yna. Mae yna gymorth gan Cummings. Ond Gwtsiald yn mynd i ffwrdd ag rywsyn ei gilydd yn wirthiol. Mae Caerdydd drwad yn gwrth ymosod. Dwyrigian yn agosau. Harris yn elgylchu. I'r ochr dde maen nhw'n mynd, Dyl y rwas sy'n dal na yn cadw'r chwarae i fynd. Mae'n barhad. A di Caerdydd yn gallu dangos i'r Quins sydd ma gorffan symudiad. Mae yna ddynion y llydan y bes hir allan tuag at Tom Williams. Torri nôl tu fewn. Cummings. Defnyddio gwaith traed y gic drwad. O, gwych. Meddwl chwym. Traed chwym. Mae'n Caerdydd yn effro i'r bygythiad. Foment, y camgymeriad sy'n gadael tîmoedd mewn i'r gêm, y Gaerdydd yn ymosod hwnna, byd nhw'n siomedig fyna yn gollwng y bel. Y Quins yn cico lawr y ca, a gwaith ffantastig gyda David Steff i fod yn y position o'n nhw, ond just gydelo nhw good child mas wedyn. O'n nhw gyd i gweithio'n galed, ond just yn gadw nhw mas. Caerdydd at y blaenwyr hon crip. Gwaith dau dod i lawr i'r blaenwyr eto rownd y gornel. Dyl y rwa gadael i ar gyfer Lips. Step back, sir. Eto, ydy Caerdydd i dangos esiampl i'r Quins. Quins wedi methu cyla tebyg rhyw 5 munud yn ôl. Da, hyn o bryd, un le'r wen sy'n yn amddiff. Crysa glas Caerdydd gyd rhyw 10. Yn glos dan y pys, un i dechrau lledu tuag at yr dde. A mae yna ddynion sba Quins. Cyfeiriad, bas fer, ag ymlaen. Ie, siomedig. Fel ond dim yn troi pwysau. Cyfle i'r tîm arall, falle cyfle i'r tîm arall ddod mas o'i ardal nhw. Chos yn ôl i esiampl Joe Goodchild, dwi'n teimlo tîm hyfforddus, chdi sy'n sgrichian, hoeliwch o'r tir, jyst dorwch o lawr, dim os be. Gwaith ffantastig gyda Steff Evans a David. War y teg, jyst yn gweithio... Sori, Gary, dwi'n dod i draws chi, mae Lauren yn cael cwmni lawr yr ochr y cae. Yeah, prif y ffordd o'r Caerdydd Dan Fish sy gyda fi nawr. Busy getting your messages down to the touchline. Give us your assessment, Dan, of what you've seen so far in this first half. Well, obviously, great to have the early score for us, and then the boys defended the line really well then. So it's just about getting into their half now, just trying to keep that pressure on. Obviously, we've gone to 22 there and just got tried to go wide a little bit too early and just ended up spilling the ball. So the message will be now just to be a bit more patient in that 22. Yeah, and let's hope Ben Fry gets up and is okay from this injury. But you mentioned your defence. I think there were about 4 phases that it could have taken something. It didn't really make a dent. Just as pleased with that as Derry Cross taking the first attack of the game.
You know, it's great to see, you know, we've challenged these boys obviously after conceding them points on the weekend, and you know, it's great to see the desire for them boys to get off the line and, you know, to keep them out that close to the line for that amount of phases, and to force Marvin Quins to go wide, and then obviously getting away with that forward pass. And in terms of the Quins then, are they posing the sort of threat that you thought they would bring today? You know, they're a physical team, you know, they got some real good players with a mix of good youngsters in there, so we know it's going to be a tough game, you know, and they're not going away. So when we get opportunities like that, we know we need to try and put them away ourselves. And just finally, we were chatting to Josh Turnbull pre-match about the competition. You've got it in the 10 shirt this year. How do you feel Lloyd Lucas is going out there? I know, obviously it's great to see the young boys going out there. Obviously, you know, Lloyd's been controlling the game well for us. Obviously, you know, we haven't had much attack, so you know, it'll be interesting to see how he goes now and get more ball. Dan, thanks for your time. Thank you. Ie, fwy amser fydd Lloyd Lucas yn cael yn y crys deg, a fwy o natblygu, fwy o hyder, a fwy o fydd o'n gallu rheoli'r y gêm a'r chwarae. Gwneud ni weld y rygbi sydd i ddod. A'r S4C, Pen y Bots yn croesawu Aberafan yn y gyngrair yma yn Super Rygbi Cymru. Ac wrth gwrs, mae yna uchafbwyntiau o'r gyngrair i gael. Hynny ar nos Fawrth am 10 o'r gloch. Clwb rygbi uchafbwyntiau hefyd yn byw ar platfform YouTube, felly digon o rygbi i chdi ddannu chi. Ni gael Ben Ffrai ar ei draed, da gweld hynny. Achos ei gyfnod o efo'r dreigiau wedi cael ei striwo. Braidd efo anafiadau hefyd i diodd amball i anaf yn ei gyfnod o fanna. Felly ni'n gobeithio fydd o'n ddim rhy ddrwg. Ymddeiriadau gyda llaw os yna unrhyw lyniau wedi cael ei amharu. Gobeithio fydd wedi cael ei ddatrys, a bod chi'n gweld ni'n glir. Eilydd i Gaerdydd. Wrth i Ben Ffrai adal y maes. Tirion Bowen. Efo'r mop o wall. Yn dod ymlaen i'r blaen asgell. A fydd Dan Fish. Siwr unrhyw ffordd, ddim eisiau colli chwaraewr allai, gallu Ben Ffrai mor gynnar a hyn yn y gêm. Na, mae byth yn ei deal ydw e, agwedd y gêm, agwedd corfforol y gêm. Mae fe'n rhywbeth mae'r chwaraewyr yn gyfarwydd iawn gyda delio da. Use it! Sgrym dda gan y Quins o'r llwyfan i Lewis Millen i gario. A sydd lawr y sianel yr rhif 10 mae'n neud ac yn eill y cic gosb hefyd. You're fine, number 9 just has to clear. Dangos pan mae'r werthfa wedi cael wythwr da oddi ar fôn y sgrym. War y teg, oedd ffantastig yn dod off y sgrym fyna. Riel effeithiol. Ffordd ffantastig i ddod mas o safle beryglis iawn i Gyfyrddin. Ie, fydd Dyla rwan siomedig, so wedi cael ei glymu fewn rhywfaint. Ti'n gwybod, a sgrym Caerdydd dan bwysau bod angen i ysgwyd i fewn i helpu'r rheng flaen allan, ond prenodd i'n matab wrth i Millen mynd heibio fo. Oeddi, na bod yn effeithiol fel set piece gyda Gyfyrddin. Dim just Lewis yn neud yn dda yn dod off y cefen, ond y pac i gyd yn rhoi sgrym fel a i nhw i roi cyfle iddo fe. Ie, ni dros chwarter ffror trwy'r ornes. Cardydd ar y blaen o 7-3. Tackle release! Ond y Quins wedi cael eu cyfleoedd y meddiant. Felly mae'n gêm glos. Fe mae sgorfwrdd yn. Yn deud ar hyn o bryd, Caerdydd reit am nhw'n barod i chwarae yn Llydan. Dyma ni'n mynd. Troed ar ysbardyn gan Cross. Sgoriwr unig cais y gêm hyd yn hyn. Caerdydd nôl i'w cymala. I gorredeg. Lucas yw yn disgwyl hwnna, felly fawr opsiwn i'r maswr ond i gicio hwnna. Yn defnydd tir. Price yn llygadu'r gornel. Lucas, gwaith peldrordio arbennig o dda. I gadw i'n fyw. Reit, Steff Evans. Bach o dir. Bach o amser. Curo'r dyn cynta'r ail ddyn. Mae fewn i'r tir agorad. Y dadlwytho. Eto, Cwins Caerfyrddin wedi holli am ddiffyn Caerdydd. Dyma gyfla. Evans, 5 metr yn fyr. Giclet traws, mae yna ddynion. Mae yna sgôr. Y cais yn dod i Ben Williams. Gwych gan y Quins.
A maen nhw ar y blaen am y tro cyntaf yma. Ar Barc yr Arfau. Ffordd gret fyna. Steff jyst yn gweld derbyn y bel yn y backfield a jyst yn pig off wedyn 2v1 lawr y 5 metr yna a cic ffantastig i benni off ar y teg. Dechreuodd set na o ware gyda o'n i'n teimlo cic wan wrth y Quins a Gaerdydd wedyn yn ymosod nôl. Ond war y teg, ffantastig i benni hwnna'r support play gan Tom Phillips, Sean Evans yn ganol ca yn ardderchog. Pwy sy'n dod ar alwad i gicio fanna, achos mae cic fel la, os ti'n mynd yn fler yn mynd y wallus, mae'n benderfyniad gwael iawn, ond pan mae'n gweithio, mae'n mor effeithiol. Nes di sôn gynne, ar ran hyfforddi ar y le yma. Mae rai bod chi'n barod i wneud camgymeriadau. Y nod yw bod chi yn executo fel ni newydd gweld fyna. A Ben Williams yn gallu cymryd mantes a benni ddi off. Felly pan mae flow fel la, pan mae pel cloi fel welon ni ar y mosod na, mae cyfleuon am cic o'r fath. A bydd y chwaraewyr yn nabod na, a maen nhw'n ymarfer na. Falle bod ddim galwad, ond mae'r sbes na i gael. Chi'n gweld eto, y gic wedi fesur yn berffaith. Ddau o chwaraewr y Quins allan yn disgwyl amdani hi. Y trosiad hefyd yn gywir gan Price. Sy'n golygu bellach. Y sgôr ydy Caerdydd 7, Quins 12. Chi'n gweld yr ail gychwyn. Yna, ni sôn am bwyty camgymeriadau yn rhoi cyfle, momentum gyda'r Quins nawr a y kick-off nesaf wedi rhoi y bel nôl i nhw ar hanner ffordd. Felly, y siampl arall o momentum a pa mor bwysig yw'r eiliadau bach yma. Felly'r Quins, bendant efo'r gwynt yn ei hwylio rwan, sgrym ar y hanner. Bydd Caerdydd yn wyliadwrus bellach yr hengol ar ei bodia. Yn disgwyl Lewis Millen y bosib bydd yn llygadu. Mynd i'r dde yma. Millen ei trio cael ei droed ar y bel. Mae'r seng flaen yn popio i fyny. A bydd hynny yn achos pryder i Gaerdydd, y sgrym ar y droed ôl. Ond gwerth nodi o ran Caerdydd, mae sawl un o boes profiadol yn y pac na ddim ar gael heddiw. Aled Ward yn un, Alan Rhys y bachwr. Felly, bell o fod illa tîm cryfa posib Gaerdydd ar y maes heddiw. Mae'n dig ymysg y blaenwyr. The end of the dash. 13 left. Last. Just up under pressure. So it's a good picture, and it just comes up under pressure. Yeah. Quins. Just y fewn y dwy ar ugian. I'r canol. Eto, troi at rym yr wyth blaen. Lewis Morgan yn y penwys, gwr bel. Danny Gesail. Roddy Lewis, un o'r sgarlet ifanc yn y tîm. Rownd y gornel ond y cam drafod. Yn gallu gweld Gareth Williams yn ochr i fan hyn yn gwingo mewn siom yn gwisgo i ben y ffordd i. A war y teg i Jack Owens, cariad effeithiol, o wedyn just ar y cam na le mae eisiau presento'r bel, just yn colli ddi. Yr agweddau bach fel a sy'n colli flow i tîm. I'r rhigio na'n mynd yn ei flaen hefyd. Yr eilu sydd wedi dod ymlaen i Gaerdydd. Tyrion Bowen yn... Gwaith ffantastig gan Tyrion Bowen fyna i fod yn deg. Ond na beth yw'r gêm. Mae popeth yn cystadleuaeth. A Jack Owens yn gadarn fyna yn dal y bel. Ball toughness fel ni'n sôn am. Byddai'r Quins mewn man da. Rhys. Ac o'r rongol. Blynwyr eto, y pod o drin. Yn ei rhyw fetr bach ac i y cyfle Ian Davies. O dim dan ugian Cymru ar fenthyg o Gaerfaddon yn codion yn uchel. Mewn gyrraedd yr ystlys. Wedi tharo ymlaen dros yr ystlys gan Dewi Cross, felly
Y Quins ddim yn oedi, Steph Evans. Mae yna le yn y llydan, Caerdydd yn ei ffurfio am ddiffynol eto. Felly'r Quins yn cweit wedi ffurfio hynna'n. Sean Evans, y captan. Price. Rwan maen nhw'n mynd i'r sianel 15 na. Mae yna ergyd ucha, mae yna gegos, mae yna gardyn i weld i ddod hefyd. I think it's chest first to me. See yellow card. You are upright. There is head contact. Joe Goodchild yn derbyn y cardyn melyn. There is head contact. My felly hit chest first, so it's not a high degree of danger. So it's just a yellow card. Ie, yr esboniad yn glir gan Ben Breakspear. Os a hynna wedi bod yn syth yn uniongyrchol i'r pen, fel sydd wedi bod yn goch. Ben Breakspear yn meddwl bod yr ysgwydd i'r fron yn gyntaf wedyn allan yn llifo i fyny. Time is off, so take as long as you need, okay? Gan o'n neto. I've got 10 minutes left and a half, okay? Does am dyfarnwr teledu yma heddiw. Ac o bosib bydd Joe Goodchild yn ffodus does am dyfarnwr teledu. Ond yn amddiffynol, fawr o reswm i Joe Goodchild fod mor uchel efo i osgo corff o be bynnag. Ifan Davies yn unigolyn tal hefyd, felly digon o gyfle i fynd yn isiel fyna. Ond just cyn na, chwarae gret gyda Roger Lewis yn ei meddwl, yn cymryd y taflan yn gyflym. Dewi cross bron a cael y bel nôl off y cic, ond nath i mewn i touch. A gret i weld Roger Lewis yn trial codi tempo. Gic dda arall gan Price i fewn i'r gornol. Mae'r gwynt, neu hynny bach o winsi yna. Ti Cefn i'r ymwelwyr yn y hanner cynta. Ac efo Caerdydd i lawr 14 am y 10 munud ola yma o'r hanner cynta. Mae angen cynnig mantais. Y blaenwyr. Rwy'n cynnig cynta dyn y fyr ymysg yr olwyr wrth gwrs ydi Caerdydd. Out now, 7, out 7. Ond mae'r pac di a glas na yn gorau ail y ffurfio. Mae nhw ar y droed ôl, mae nhw'n diodda. Y bachwr sydd yna, y bachwr sydd wedi sgorio. Lewis Morgan i ail o am y tymor hefyd. A mae'r Quins yn ymestyn y fantais. Ac pob parch i'r ymwelwyr, mwyn heiddi'r fantais ar y sgorfwrdd. Ie, ac oedd hwnna Gareth yn rŵtîn, o'n o ddeud i sgarmes symudol. Wedi ffurfio, a Caerdydd methu delio fo'r pwysau. Na, clinigol iawn yn yr agwedd na. Sean Evans yn ffynonell ffantastig yn y line-out hyn i'r Quins o'r teg. Mae fel John Eales yn mynd lan yn y llinell. I feddwl bod yw ar y bachwr am y blynydde diwetha yn y Scarlets. Mae'n gwneud job dda mynd lan fan hyn yn y llinell. Ond ie, clinigol iawn yn y sgarmes fyna. A Lewis Morgan yn reoli a yn neud yn dda i cael ei drosodd. Ie, mae'n anodd i chwaraewyr sydd yn trio newid saflen yn yr gyrfa proffesiynol ohoni. Mae maint trio'r rheng flaen. Mae wedi gwsio chi rhywun ar dde Africa i fynd o'r rheng ôl i fynd i'r rheng flaen mor anodd. Wrth i weld mae'r cloc wedi mynd yn fan hyn, felly y gic ddim am gael ei ganiatáu. Hwna'n siom, allai hwnna fod yn goslus ar diwedd. Ond fel mae'r Quins o wario ar y foment, os ydych nhw reoli'r sefyllfa yma nawr, a nôl lawr i ochr Gaerdydd y ca, bydd nhw'n good man ma i weld y hanner mas. Ond siom fydd y pwyntiau na mynd yn gwastraff fel na. Ie, 60 eiliad i mewn o'r pwynt ydych chi'n sgorio'r cais i gymryd y cic. Oed ar bod y 90 eiliad, dwi'n siŵr. Ie, munud bellach. Quins yn bloeddio am y bel, yn Caerdydd. Count as legal. Brwydro amdani y Quins. Yn y canentau meddiant glân i boes Gaerdydd. A'r penderfyniad yn ddod tro hyn. Ac os rhywbeth mae'r hynny wedyn ymlaen, mae'r Quins wedi codi'r dwyster yn ardal y daco, bod nhw'n cystadlu ac yn neud llanas y bethau.
O, mae'r Quins, mae appetite y Quins wedi real tyfu fan hyn, war y teg i nhw. Gyda nhw cyfnod caled ar dechrau'r gêm, a maen nhw wedi really tyfu mewn i'r gêm a maen nhw'n un dda war y teg. I weld eto. Ennill yr as ar y bel. I've just told them as well, that clock's a winning Mor clock. syml, chwaraewyr cynorthwyol ei Gaerdydd bach neu bell i ffwrdd o'r cariwr ella. Mae Sean Evans o gwmpas y bel yn ffantastig war y teg, a ni sôn gynnau am ability fe wedi dechrau mas fel blaen ysgellwr nath e, warai tîm Danigen yn blaen ysgellwr, a dyngos y safon o bleir yw e, wedi gallu warai bachwr ar y lefel ucha. O, na le, yn y dacl na'n gadar yn gan Dewi Cross. Illa rhyw amheuaeth bach, mae hwnna'n twtch yn uchel hefyd. O ddim cynweithiad ar gyd Joe Goodchild. A weddo, yr asgellwr ar ochr arall y cae yn mynd oddi ar y cae am 10 munud. Backwards. Steph Evans. No, you're offside, leave it. Yn colli'r bel. Harris digon hapus i bwmpio na lawr y cae, y ras. Take him back. A Quins. Retreat, Quins. Retreat. Reita, Cummings. Codi ben, fawr o ledd y fo. Hwna'n adlamu ar dir y chwarae ddechrau. Make sure you don't go ahead. Yn agor i fyny rhyw fymryn. Yr un to cyfle off camgymeriad bach, lle just un pas bach arall, a byddai'r Quins yn ffindo yn y gwagle, ond jyst yn cael ei poteli lan tywa bach fyna, colli'r bel, roiodd nhw dan bwysau wedyn, a cic y llio gan Jason Harris, ond falle ddim yn cymryd mantes fel allan nhw wedi. Caerdydd yn cystadlu, ond Quins a Ben Williams yn cymoni. Be yma, gafodd ei tharo ymlaen, do, medd y dyfarnwr. Cangymeriad prin gan Dewi Cross. That clock's one ahead of us. Got 4.5 left, I think. Gareth Williams am mynd lawr i ochr y cae, yn barod am yr hanner. Wrth i Dewi Cross siglo i ben. 4 minutes now. Mae wedi bod mor effeithiol yn ymosodol, ond pêl-droedio'r be a codi lygad, eiliad yn gynnar wrth o weld. Jack Howells yn dod fel tren stêm. Lleg ato. Mae'r Quins efo rhaid 4 munud ar y cloc. Yn swnio bod un cyfle bach arall i greu rhywbeth. Mae'r Quins eto'n eich frwydr yn y sgrym. Mae'n fantais. Mynd yn Llyndan, Price yn ildio'r bas. Nothing coming there, lads. Gymryd nhw'r gig gosb. Stepping out the contest. Ni'n ddrol gweld y penderfyniad. Dwi'n fynd ar ôl y pwyntiau. 3.5. That's just a running clock. Atio, nid y mantais o'r dyn ychwanegol. Neu adeiladu sgôr, ac edrych yn debyg mae adeiladu'r sgôr. Ydy'r penderfyniad efo'r tîm dod ymlaen i'r maes. Your shot clock is the red one, mate, okay? Mi fydd y Quins yn bendant. I've still got 3 on my watch, Jess, okay? Yn hapus efo'r perfformiad yr hanner cyntaf yma wrth i glod Ben Breakspear yn dweud mae 2 munud ar ôl ar ei gloc o. Ynys Price. Yn tynnu honna. Heibio'r postyn. Fan ni gweld, mae yna gloc yn y coch. Sydd yn... Have you got a ball over your side, Jack, please? Dyfarnu faint amser sgyn yr ciciwr i gymryd y gic. Grab that one there, Tom. Pêl bach ar goll. It's going to be at half-time. He went off around 10:03, so... Ie, dwi'n sôn bod yr Caerdydd melyn, Joe Goodchild, am sôn fydd hi'n dod nôl ar gyfer yr ail hanner.
Gic hir lawr y cae. Price yn ffigio, edrych i fyny i'r entrychion. Yn cystadlu ma Price yn ennill y frwydr, ond y bel yn adlanu yn garedig i Grys Glas. Steph Evans, bron a throelli honna. Yn tu allan i'w droed o. Y cross. Ie, ambell i gwestiwn gan y Quins os oedd cross tu allan i'r 20. Ond ddigon saff dros yr ystlys. I'll give you time to react. I've got Good child yn gofyn beth i cafodd yn ôl i'r maes. Yeah, just set your gap off them, okay? Phillips yn illi yn yr awyr. Cyn chwaraewr y Scarlett, wrth gwrs Tom Phillips. Y fforddwr blaenwyr y Quins bellach hefyd. Quins yn ddigon parod. Droi'r sgriw misg y blaenwyr, y gic lawr y cae. Wedi cholli gan Cummings yn yr awyr, felly y fantais yn gael ei chwarae. Mae yna ddynion, Price yn ffigio i gicio. Gwthio cyntaf o'r neilltu. No advantage. Ni oedd o drwad. And this is going to be our last scrum, okay? Scrum ola, cymal ola. Joe Goodchild yn cael y signal bod o i weld yn cael dod yn ôl i'r maes. Wel, mae'n wedi ffordd tuag at yr ystlys. Dyna fo. It's our last play, okay? No, he's on at half time. It was 10 minutes on my watch when I binned him. She's back on the start the second half, okay? Mae'r dyfardd yna. But we need to complete the scrum first, okay? Mae'r amser ath o'i ffwrdd o'r cae, ddim am ganiatáu fod yn ôl i'n blaen. I still got time on my met. It's coming back at half time. Yeah. Last time, lad, yeah. Yeah, time was off. I beth sy'n deg i ddyn, Ben Brixbier yn gadar ni benderfyniad a'i gloc ei oriawr yn gywir. Felly Caerdydd, pel nhw di'r sgrym ma. Neu pel y Quins, nhw sydd i'r sgrym ma. Crouch. Oedden nhw'n gwybod Bind. bod angen. Sy'n gwneud mantais eto. Ennill y gic gosb. Fawr ddim sy'n gwtsiad i gallu ddim hynna. Bas nôl tu fewn. Bron ag aros yn nwylo. Thomas Williams. Do you want the shot, lads, yeah? You want the point, sir? Price yn draw efo'i option, Quins. bel. Gofyn am yr opsiwn mae'r dyfarnwr wrth i fod y sgrym eto. Milyn y rheoli'n wych ar y cynffo na. Beth oedd o'r cynnig dwytha'n tynnu heibio'r postyn chwith. Felly'r maswr ifanc yn mynd i amser yn gwybod mae hon fydd y weithred ola o'r hanner cynta o seithi'n farw. Ni llwyddo fo 50% o'i ymdrechion heno. Hwna'n well, hwna'n syth, hwna'n gywir. 3 pwynt arall i'r Quins ar ymwelwyr yn ymestyn y mantais. Caerdydd 7, Quins 18. Diolch yn fenna i ddau gais. Un i Ben Williams a llall i Lewis Morgan yn ymatab i sgôr cynnar. Asgellwr Caerdydd, Dewi Cross. Ac os rhywun yn meddwl bod Caerdydd yn cael ffordd i hunan heno, meddyliwch eto. Sgôr ar egwyl, Caerdydd 7, Cwins Caerfyrddin 18. Dyna i chi sgôr a noson fwyn yma yng Nghaerdydd. 2 dîm llawn egni sydd wedi dod i symud y bel, ond Quins wedi cael y gorau ohoni. 3 chais yn yr hanner cyntaf, 2 yn dod i'r ymwelwyr, yn cynnwys y cais yna gan Ben Williams. A mae rhaid jyst pwysleisio, mae teir gwaith diwetha
Mae Caerfyrddin wedi deithio'r brif ddinas, maen nhw wedi cael eu cadw yn ddisgwr dwywaith, 50 i ddim, llynedd, 77 i 7, 82 i ddim. Mae hwn yn dîm gwahanol, Josh. Be yw'r gwahaniaeth? O'n i'n fforddi nhw pan... OK, falle dylse fi ddim di crybwyll y scores na. Na, mae wedi gwneud yn anodd i Caerdydd chwarae. Mae Quins wedi bod yn mewn i popeth. Mae Rhengol wedi bod yn ffantastig dros y bêl. Yn gwneud yn anodd i Caerdydd chwarae y gêm maen nhw'n moyn chwarae, y dadlaeth o bêl. Maen nhw'n arafu popeth lawr, maen nhw'n troi'n y drosto, maen nhw'n cael rewards, fel ti'n dweud. Ie, wel, ewn ni mlaen i drafod be mae Quins yn gwneud yn dan benodol, ond newn ni ddechrau gyda y tîm cardre, achos un ymosodiad, un sgôr, Dewi Cross, neb llai. Nhw'n edrych yn dyncherus iawn yn y 5 munud fyna, yn y ffantastig fel speed y bol ar off y llinell na, a wedyn pwy mor clinigol o'n nhw'n gweithio'r bêl i Dewi, a mae safon Dewi ar y lefel yma yn ffantastig, a cymeron nhw real mantis yna, oedd e'n impresif fel wnaethon nhw creu. Fel o'n i'n gweud gynne am agwedd i y fforddwr yn ei chwarae nhw, mae'n amlwg iawn yn y cais yma, a Rhys Cummins o ware ran mowr fyna i roi Dewi'n glir. Ie, ar y foment yma, bydde ti'n meddwl mae nhw oedd ar llinell gefn, llinell ôl mwyaf peryglus, Josh? Ie, o'n nhw, a dyna beth maen nhw gallu gwneud pan nhw'n troi bêl drosto, maen nhw gallu dod i fyw. Ti'n gallu gweld Liw Morgan yn amddiffyn, llinell amddiffyn wedi mynd mewn ar y dyn wrong, a maen nhw'n creu problemau wedyn. Ie, ond wedyn Quins yn bwrw nôl. Gwastraffa nhw ambell i gyfle, neu falle, Caerdydd oedd yn amddiffyn yn dda, ond Ben Williams yn sgorio a'r cyfan yn dod o Steph Evans. Just more intelligent wedyn, fel mae'n gweld y cyfle yma, a wedyn cymryd mantis o'r 2v1, pethau syml, pethau ni moyn hyfforddi yn ifanc iawn yn junior rygbi fel y siampl, a wedyn support play, 2 gŵr profiadol iawn, a hwn yn glinigol iawn gan Rodri, war y teg. Ie, balans fyna o'r ifanc a'r hen benna, ond Steph yn edrych, yn neud i beth edrych mor hawdd, yn dyfa? Dyna beth mae profiad yn gallu gwneud i ti. Ti'n gwybod, pan oedd e'n edrych lan, gwelodd e Lloyd Lucas a wedyn Tighted o flanau, dyna beth i moyn o asgellwr rhoi nhw fel fullback, mynd ato nhw, creu nhw ymlaen a cael nhw ti ar y tro'r flaen wedyn. Ie, mae'r chwaraewyr wedi newid braidd ers i ti hyfforddi, felly falle ni roi clod i Steph yna am y ceisiau. Ond be am Carden fel yn Joe Goodchild? O dwi'n lwcus i beidio gweld coch fan hyn? Tacle uchel? Lwcus iawn byddwn ni'n gweud, ydy. Mae hwnna'n ergyd i'r pen. Byddai'n ffodus iawn bod e ddim yn cael ei edrych yn o to. Mae'n gret i weld bod boes moyn fod yn gorfforol a moyn mynd ar ôl pobl yn y tacl, ond fi'n credu fydde hwnna yn garden goch petai dyfarnwr teledu da ni. Ie, does dim dyfarnwr teledu gyda ni hyn, i ti'n cytuno, Josh? Ie, fi yn. Nes ti'n edrych ar y angl o tu ôl, ti'n gallu gweld mae'n mynd syth am y pen. So ni eisiau gweld does dim digon o dip da fe i wneud y tacl, mae'n jyst wedi sefyll o flanau. Be gallai'r hyfforddwyr wneud a just pwysleisio'r neges? Y dyfarnwr wedodd bod y lefel o beryg ddim yn cyrraedd yr haen ucha, ond bydde dyfarnwyr eraill allan anghytuno. Mae'n anodd, achos mae pawb fi'n dal, ond bydd y fullback yn eitha fyr. So mae rhaid i'r taclwr yn neud yn siŵr bod yn middle of the belly, really. Os yw'n gwneud tacl dda. A mae'n rhywbeth sy'n cyfarthrebu pob dydd. Mae'r agweddau yna'n digwydd yn gloi iawn. Felly ni'n deall yn iawn siwt mae yna'n gallu digwydd. Ond trial ffind o ffordd o bod ni yn mynd yn y sielach. Dim lot y sielach, ond bydde hwnna'n help mowr. Reit, ewn ni symudwn ni mlaen i'r cais ola'r hanner cyntaf. Lewis Morgan, y cyfan yn dod o'r kick-off ma. Gareth? Y Quins yn clinigol iawn war y teg. Mae rhywun impresif fel mae Sean Evans yn mynd lan yn pob llinell ar y foment a mae'n gwneud job ffantastig. I feddwl bod e'n ware bachwr dros y blynyddoedd diwetha. Ond yn eithaf sôn falle bod nhw'n siomedig am hwn yn pen y bont ar y penwthnos. Pwy mor clinigol maen nhw, pwy mor dyn maen nhw. Mae Lewis real composed yn y cefen fyna. A maen nhw'n cadw good taldra yn y môl yna a war y teg nhw, maen nhw'n gwneud job ffantastig fyna i gweld y hanner mas. Ie, tro cyntaf mewn 3 blynedd mae Cwins Caerfyrddin yn arwain ar yr egwyl fan hyn ar Barc yr Arfau.
Ond mi fydd y cwr Parc yr Arfau yn gobeithio fydd rhywbeth gyda nhw i ddathlu yn yr ail hanner. Dwi'n siŵr bydd digon gyda Dan Fish i weid yn y sefyll newid na. Ond Pêl-drod sy'n hawlio'r sylw dros y penwythnos. Caernarfon yn erbyn Pen y Bont. Gwedd Darllediad i chi dydd Sadwrn. Uchelbwyntiau rali Ceredigion yn dilyn y gêm yna. Hwlffordd yn erbyn y Bari. Nos Fawrth am hanner awr dydd Saith. Y gêm yna ar y we hefyd. Digon o rygbi i chi. Dros yr wythnos nesaf, cyfle i weld rhaglen dogfen, Rhys Patchell ei hun yn hyrwyddo raglen ar un raglen ni wythnos diwetha. Pen y Bont yn erbyn Aberafan yn gêm fyw ni wythnos i heddi am yr bencampwriaeth rygbi unedig yn dychwelyd. Wythnos i dydd Sadwrn gyda Caerdydd yn croesawu'r Lions. Cyn i ni edrych ymlaen at y gêm yna, gadewch i ni edrych nôl achos fe groesawodd Glynebwy Aberafon i'r stadiwm Gin y Glas wrth iddyn nhw geisio amddiffyn y darian her wythnos diwetha 36 i 17 y sgôr terfynol i'r tîm cartre. Fe ddechreuodd Caerdydd ei tymor ar yr hewl, y tîm cyntaf i wneud y daith lan i'r gogledd i fai Colwyn. 78 o bwyntiau yn y gêm hon. Dwi'n 1 pwynt o ddyndi ar yr hanner. Dion Jones fanna yn bylchu i rygbi Gogledd Cymru, ond tîm y brifddinas falle yn ffeindio ei rhythm yn yr ail hanner, yn ffeindio gear arall. A Ieuan Davies yn sgorio fan hyn yn edrych falle i ailadrodd y perfformiad yna hyn o ma, 31-47 y sgôr terfynol. Roedd enw newydd wrth y lliw yn Abertawe cyn chwaraewr Cymru Jonathan Thomas oedd yn dechrau ei hoes ym Mharc Pontypool, ond dwi ddim yn lle hawdd i fynd y dwe. 25-13 y sgôr fanna. A Caerbragdy ym Mhen y Bont welodd y gêm mwyaf dramatig yn wythnos un. Dim lot yn gwahanu'r ddau dîm yma o gwbl tan y funud ola. Cais efaniadlu yn torri calonau Cwins Caerfyrddin, ond o bosib y golled na wedi rhoi bach o dan yn ei fol ac wedi sbardino'r perfformiad ni wedi gweld yn yr hanner cyntaf yma heno. Nawr bod ni wedi gweld eich bwyntiau o leia wythnos un, pa dîmau i chi meddwl dylsyn ni edrych mas amdano, falle bod e ddim yn deg gofyn i ti, ond Gareth? Unwaith to, mae y gêm cystadleuol iawn gyda Casnewydd allan ymddyfru, maen nhw wystod ar y blaen o fewn y gyngred. Chi'n gweld Glynebwy fyna lle anodd i fynd, a nes ti gweud am bwyty Pontypool. Mae lle fydd anodd i fynd ar y away games, a maen nhw'n cymryd mantes o cael y cynlyniadau cynnar na. Ie, ond ar draws y gyngred, wyt ti'n meddwl ni'n gweld y cydbwysedd iawn o'r hyn ar ifanc? Ie, dyna beth ni eisiau gweld. Mae digon o boes o Scalas yn chwarae heno i Cwins Caerfyrddin. Mae llwyth o boes yn chwarae i Caerdydd, a maen nhw'n neud na dros y blynyddoedd diwetha fyd. A lic ni gweld bach mwy o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, boes i just yn troi dod mas yn 18s fyd, i gweld nhw sut maen nhw'n sefyll lan yn y gemau mawr. Ie, mi'n siŵr newn ni. Reit, y gallwch chi dal lan gyda bob gêm, bob nos Fawrth. Mae cymerau gyda ni ar bob maes dros y penwythnos, felly cyfle i chi weld eich tîm chi'n nos Fawrth 10 o'r gloch ar S4C. Ni'n mynd i droi'n sylw i'r bencampwriaeth rygbi unedig. Wyt ti gyda'r gwylch, hyfforddwr sgiliau'r gwylch eleni. Dim lot o newid i bod i'r garfan. Wedi arwyddo ambell i chwaraewr fel Ross Moriarty, Ryan Smith, ond chi'n teimlo'n weddol sefydlog ac yn hyderus wrth mynd mewn i dymor newydd? Maen nhw'n bod yn criw gret i weithio da'n gynnar dros y haf. Fi wedi cael blas neis o ddi ar draws y tîm hun, yr academi a popeth, ond mae'r boes yn adeiladu neis, gyda nhw diwrnod da fan hyn yn ymarfer gyda Gaerdydd heddi. Felly, byd nhw ar yr awyren byd ni ar yr awyren i De Affrica, ar di llun, felly mae wedi bod yn ffantastig haf. Pawb yn edrych mlaen am yr agwedd cystadleuol nawr. Falle amser da i fynd i De Affrica, maen nhw heb eu bocs, os mae amser da, dwi'n gwybod. Ond chi'n dechrau adre yn erbyn y Lions, ond newydd Ciro Leinster yn Nilyn yn eich gêm ola paratoi. Sut mae'r hwyliau? Ie, mae boes wedi cael haf eitha anodd fyd. Oedd yn dda i gweld y boes dod trwydd wythnos diwetha, dim lot o anafiadau, a gweld boes ifanc fel Tom Bowen, Steff Manuel, Jacob Beetham yn sefyll lan a cael chawns. A dyna beth ni eisiau gweld y boes ifanc dod trwyddo, yn wedi gyda squads eitha byr ar y foment. Mae chawns dan nhw nawr
yn erbyn y llawer wythnos nesaf. Dyfodol y gêm dal i fod yn ansicr, o dywen her i chi fel hyfforddwyr, jyst i ganolbwyntio ar y gêm a gorfod rheoli materion oddi ar y cae? Mae wastad yn y background, ond fi'n credu mae'r gêm yn y man le mae pawb jyst yn aros i weld beth mae'r consultation yn mynd i ddod mas gyda, a wedyn ymateb o fyna, achos mae pawb yn gyffroes am yr agwedd cystadleuol i'r tymor, a mae'r boes yn gwneud y ffantastig i canolbwyntio arno na i fod yn deg. A Josh yn gloi, ti'n cyd-fynd? Cytuno gyda beth mae Babs wedi dweud fyna. Dwi ddim eisiau gweud dim byd arall, a mae'r chwaraewyr mas ar y cae beth bynnag, felly ni'n mynd i alymuno a'n tîmau sylwebu, Rhys ap William ac Owain Gwynedd. Yr ail hanner ar fi'n cychwyn Caerdydd 7, Caerfyrddin 19. Caerdydd nôl i fyny i'w 15, Joe Goodchild. Na'n dderbyniodd Cardyn Melyn yn y hanner cynta. Happy Quins. Un dadleuol, galla ddylsau, wedi bod yn goch. Ond Lloyd Lucas y maswr i Gaerdydd yn codi'r gic i ail gychwyn y gêm. Mae eilyddion wedi bod i Gaerdydd, rheng flaen, newydd sbon. Wrth i weld y gic na'n cael ei hawlio gan Rhys Cummings, nôl tu fewn. O, Dewi Cross, 5 metr, 2 metr, sgôr! Am gychwyn, Cross yn croesi i ail o'r gêm. A Caerdydd wedi dod allan ar dan efo negeseuon siŵr o fod yn canu yn eu clystiau. A Caerdydd ail sgôr o'r dydd, diolch i Cross. Mae'n nôl yn ddi. Unfortunately not. A gwaith arbennig yn yr awyr gan Cummings. Holli'r bwlch ar cyflymder, a'r cryfder gan Cross. A mae o'n sy'n gwybod i ffordd i'r lein ac i sgorio. Yn ochr gamu yr gwthiad. A Cross drosodd. Y gic yn llwyddo gan Lloyd Lucas. Felly fewn chwynciad o'r ail gychwyn mae y bwlch lawr i Gaerdydd 14, Caerfyrddin 19, 4 y gwahaniaeth. A fydd Caerfyrddin, wel, mae'n gorfod ail sefydlu hunan. Mae Gareth Williams wedi cyrraedd y blwch sylwebu. Faint o honna nes di weld Gareth wrth ddod i fyny. Gan i glywed yn y man. Weles i Rhys Cummings yn mynd lan am y bel a dod lawr i. Mae hwnna'n sgil ffantastig o fel nath yna. War y teg. Yn sôn cyn i Cummings dal y bel uchel, a mae Caerdydd wedi wneud eilyddion ymysg y rheng flaen newydd sbon. Teimlo gan cyfleu reid y rheng flaen i chi wrth i Quins ymosod. Mae yna wagle lle mae hon yn madlamu Lucas yna, mae'n gorau tirio dros llell cais i hun, felly Cicadlam y dan y pys bydd hi. Felly Gavin Parry, Christian Brook a Cam Tyler Grocott ymlaen yn y rheng flaen i Gaerdydd, lle Joe Cowell, Griff John Morris a Will Davis King. Caerdydd wedi bod yn diodda yn y pac na, yn y sgrym. Felly lle bod hynny wedi sbarduno'r newid, Steph Evans. Yn ochr gamu. Tro hyn yn cael ei ffrwyno i ddal. Pwmpio'r coesa na. Ac ar ôl yr cychwyn gan Gaerdydd, fydd y Quins jyst isio sefydlu na, wedi cael ei tharo mlaen. Mae'r dyfarnwr yn ystyried do, mae'r fraich allan. Eci Gaerdydd, Gareth i'w siŵr mae'r hyfforddwyd yn rhoi yn negeseuon, a mae'r negeseuon trwy'r ffenast ar ôl cychwyn fel ei Gaerdydd. Fydd y Quins isio setlo fan hyn, cael y meddiant a just tawelu unrhyw beth mae Gaerdydd yn siarad greu. Ie, yn sicr. Bydde hwnna consido cais mor gynnar yna yn yr ail hanner yn blow, ond chwbeth, ware ffantastig gan Rhys Cummings. Sgil sy'n edrych, very matter of fact, ond mae'n ddewr, mae'n mynd lan, mae'n effeithiol, a mae mor bwysig yn y gêm modern, fel mae'r gêm cico wedi datblygu, mae sgil fel mor bwysig. Bind!
Gwerth nodi. So dwytha'r Quins fod ar y blaen ar yr egwyl yma ar Barc yr Arfau. Oedd nôl yn gynnar yn 2022. Ers hynny, yma'r Barc yr Arfau, maen nhw wedi colli tair gwaith o dros hanner cant o bwyntiau wrth i Daf Walters. Gwych trai da gan Sean Evans. Yn prynu amser i'w hun a'i flaenwyr. Quins yn edrych rwan i ail sefydlu i hunan. Yn gadael yr ymosodwyr wneud y siarad. Ond i colli momentum ar hyn o bryd. Ar draws cae maen nhw'n mynd. Caerdydd yn edrych yn gyffyrddus yn ymosodol, yn amddiffynol. Colli tir rhywfaint ma'r ymwelwyr. Rodri Lewis. Steff Evans, Price. O, chwarae da, chwarae pwyllog, arbennig. Thomas Williams. O nunlla lle oedd y llif a'r chwarae i weld wedi mynd ar goll. Gwych gan Thomas Williams i orffan y symudiad. Quins yn ei mor dda fyna, colli momentum. Ni'n meddwl cyfle da nhw i ddod nôl lawr y short side a gollon nhw hwnna. War y teg, Ellis Price jyst yn dala'r bel na am serydd i'n berffaith i Thomas Williams. War y teg, real adeiladu na'n dda a yn execute o fe'n dda iawn, war y teg. Achos nid unig y gwaith sgil, y gwaith trafod, wrth mynd yn ôl ac yn ôl i bob pwrpas mae rhywun yn meddwl bod yr amddiffyn yn amlwg yn mynd ymlaen ac efo'r mantais yn y sefyllfa yna, felly i greu cyflymder ar y bel, felly rhedeg arni hi, mae'r Quins nid ywirthiol. Do, mesur ei dyfnder nhw mor dda, Steff Evans yn paso mas y cefen, ond y bas yn, sa'n gweud berffaith, ond pas dda. Yna beth mae sgiliau da yn lli roi ni. A Ellis Price wedyn yn cael y cyfle i weld bod amddiffyn yn sefyll off nhw, mynd ato nhw, amseru'r bas yn ffantastig i Tom Williams. Ellis Price yn methu am y trydydd tro teg at y pist. Sgwni sy'n hynny yn dod nôl i frathu'r Quins. Rhywrach yn y gêm. Now, you've moved across and you've impacted Leven's access to the ball. Mae'r Quins yn cangymeriad o'r ail gychwyn. And you're impact Leven getting to the ball. Croesi a rhwystro. Fe'n edrych bod ni jyst yn mynd i gael gêm o nôl ymlaen fan hyn ar ail anner. He's not in a position to lift. Caerdydd, and he impacts the access of Leven into that contact area. 23 ydy hi. Caerdydd yn cael gwobrwyo cyfle i ymosod eto. Sgwni mynd y braf o ffitrwydd fydd hon fel y gêm yn mynd ymlaen. Caerdydd eto. Y blaenwyr yn derbyn rhywbeth y gymorth gan yr olwyr. Dewi cross Jason Harris yna. Mae nhw 5 metr yn fyr. Sgarmes wedi holli yn dal i fynd metr. Mynd am y lein. Modfeddi yn fyr Caerdydd. Edrych am ail sgôr yr ail gyfnod. A mae wedi cyrraedd. Caerdydd yn ymateb. Tom Cottle yn y penwys glas sydd yn codi ola. Ond Caerdydd yn dangos eu cymeriad. Ddim rhoi ffingil yn y to, digon wrth gwrs o amser. Yr ergyd o ildio cais, ond mae'r hemd yn ôl. Yr ail gychwyn a Caerfyrddin yn euog i hunan i bob pwrpas am roi y cyfle ar blat. Na le fydd y Quins yn cico unen yw bod nhw'n cael y cyfle i fynd i'r cornel. Y cic cosbro nhw bant wrth rydeg lein yr chwaraewr oedd yn cwrso off y kick-off. Caerdydd 19, Quins 23. Lloyd Lucas. Yn methu. Y bwlch yn parhau i fod yn 4.
Dan Fish yn crafu ben. Gwybod fi dim o'n hwn. Yn sgôr pwysig i Gaerdydd. Mae'n mynd un ffordd ar llall. Mae'n dyn ôl o fewn un sgôr o'r mantais a'r blaenoriaeth na. Price yn algychwyn. Yn ei henni chi. Yn yr awyr mae Tirion Bowen. Use it. Davies. Lle bu cael y pellir o ddymuno. Mae'n gystadleuol. Cyrraedd Lewis Morgan yn y pen draw. He's hooked it backwards. Mae yna le yn y tir cefna. Backwards. Yn mynd yn ôl. Quins i berchen y meddiant. Mae'n bach yn rhydd. Mae'n torri fyny allan na. O ran y chwarae, mae'n fwy agored. Quins i fewn i'r 220 ar y droedd flaen. Y ffigredwyr yn mynd yn llydan. Price y bas yn fer. No. That is forward, but there's no advantage. Cardiff offside. Price yn credu'r penderfyniad y bas i Tom Phillips. Eto Ben Breaksier yn y man cywir. Ond ydy Price yn dod y pys yn dydy sgidiau gicio ddim di bod ymlaen heno. Newch chi'n weld eto. Mae'n anodd deud efo'r ongl o'r camera o fan hyn dydy, ond dwi'n gallu gweld pam bod nhw'n siomedig a rwystredig. O, dwi'n credu oedd hi mlaen o'i golwg i, ddim cweit yn edrych yn iawn ar ben y dyfarnwr mewn safle da i gallu barnu na i fod yn deg. Just goes early, mate, does he? Okay. Just have a chat to him behind the post about it, because the comms a bit in and out. Price sy'n lle gadu'r pyst eto. Yna bylliant, 3 pwynt. I'r Quins, y bwlch erbyn hyn yn 7. Caerdydd 19. I think it was. Dwi'n fod yn impressed yn y hanner yma, fel mae'r Quins wedi cymryd mantes o'r gwagle ar yr edges fan hyn. Yn amlwg y cais Thomas Williams yn gweithio i'r ardal na, ond hefyd yn troi y bel drosodd, a wedyn Sean Evans a Rodri Lewis yn ffindo'r asgell arall. Hefyd yn trio cicio rhwng y ddau llinell amddiffynol, y cefnwr a'r llinell flaen, yn trio di gweld lle bod y bwlch yn fwy nag ddylso fod i drio manteisio'r y gwagle na tu ôl i'r linell amddiffynol flaenorol na. Use it! Mae wedi creu pwysau da. Gegan Rodri Lewis. Ella ddim y gora a beth isio. New ball, it's a new ball. So, y Gwynten, chwythu ddim ella mor gry mae wedi bod dros y dyddiau dwytha. Ond o fantais, hynny o Wynsina i Gaerdydd. Yeah, you set it off them, lads, okay? Don't close, Quins. Gafin Parry. Cychwyn wrthos dwytha. Môl. Dod ar y maes. Out, no, 7 out! A Caerdydd bendant wedi cael ei wrth o sbardyn. He hasn't changed his bike, he's got a full shoulder on, he's fine. Ddim i chlwb metr. Out 7. Mae'n ddigon cyflym. Out now 2. Efo'r sgarmau symudo, mae'n dal i symud. Quins yn ail ymrwymo ar y cefn. Bas allan tuag at Cummings yn y pen draw. Cummings yn chwipio i Good Child. Allan yn y gornel. Am ddiffyn da. You can't do it in goal. Good Child. Gall mi ddadla bod y lwcus i fod ar y cae. O, pe bai fo'n sgorio, sa Quins yn ddigon siomedig. Rhys Cummins to, sgiliau ardderchog i roi'r cyfle i Joe Goodchild, i gael y cyfle na mewn y cornel. Rhys Cummins di dechrau'r hanner yn effeithiol iawn, war e teg fe. Time off. Rwy'n deimlo bod yna lu o gefnwyr talentog yn cael ei
magu yma yn y brif ddinas. I have now, mate, yeah. A'r nesa'r I had your offside call, and then because of the linell ydy Rhys Cummings. 60. Okay. Tom Phillips. Pardon? It's that guy getting treated Y there as well. bytholwyrdd, Tom Time is Phillips. off. Sawl anaf mi oed i cael dros di yrfa. 16 it Di was. roed i gorff i gyd Yes, please, thanks. i'r sgarles dros y blynyddoedd. Mae allu gorffu gweud cwpl o storis ar ran yr anafiadau war y teg iddo fe, ond heno ni wedi gweld e'n mynd lan amddiffyn yn llunellau a ennill nhw a defnyddio'r hen ben na i elwa'r Quins. It's a fair comment, yes, I'll try my best, Ned, but if he is getting treatment, it is tough. Jason Harris yn cael gair efo'r dyfarnwr. Ti'n gwybod beth oedi dal yr ochr pilla na dio. Ond ochr y Quins gyd nôl i'r traed bellach. A'r lein ar fi'n cael ei ffurfio. Okay, time on. Griff John Morris. Who's in here, lads? Yeah. No, there's... Lewis You Morgan. in or out? Okay, drop. Efo'r bel. Y lein wedi gwtogi'r aniferoedd. Let's set this properly. You go 2 and 2 in the channel for me. Stay 2 meters and stay 2. Perfect. Time back on. Dros y 15 i'r cynffon. That's right. Apologies. Sorry, my bad. It's not a straight throw. I should have put advantage. Ddim yn My syth. bad. It's options Dwi'n gweld na Gareth yn dactics sy'n cael ei ddefnyddio mor aml mynd dros y over the top top. na gan bod yr Because it's directly over the ymosodwyr top, they neu'r have to tîm do. sy'n mewn meddiant It o'n doesn't 5 matter, metr o'r it's bel directly ar over amddiffyn the o top. 10. You Mae want the mor line out, yeah? beryglus, Okay, di. line So, os out. ti'n mynd gweithio. Ydy, mae fe, yn edrych bach hwnna, yn amlwg mae'r tafla wedi cael ei gosbi. Ond fi'n credu fydde fo'n eitha 50-50 ty beth, achos unwaith mae'r bel yn torri'r llinell 15 na, mae all in play. Ie. Hawl i bob reit am y bel. Ydy, a mae'n ardal anodd iddo mas o. Napa, chi gweld lot o tîmoedd moyn mynd nôl na, mynd yn gyflym. Caerdydd at y sgarmes symudol wedi bod yn effeithiol ar gychwyn yr ail gyfnod yma. Harris eto i fewn i roi bwysau y blaenwyr eraill yn ail ymuno, yn pwmpio, yn naddu y ffordd yn agosau. Mae yn sgôr, un arall i Gaerdydd. A mae tîm y brif ddinas wedi deffro'n yr ail gyfnod yma. A'n diolch yn debygol, mae'r bachwr, yr eilydd y bachwr, Gavin Parry. Ydy'r sgoriwr. Yn amlwg y hanner ma yna, yn dangos y gêm modern, pwy mor bwysig yw e i cadw tîmoedd mas o'r ardaloedd yma, y 2-20. Achos unwaith maen nhw mewn yn agos, tia 8 i 5 medr bant o'r llinell, mae'r sgarmes yn dod yn fyw a mae pick and goes yn dod, mae fe mor bwysig yn y gêm modern i gallu limit o tîmoedd i gael amser yn y mannau yna. Y trydydd sgôr. Caerdydd yn yr ail gofnod, y pedwerydd o'r gêm, lle'r pwynt bonus ymosodol am 4 sgôr. Wedi selio ac allan bwysicach na hynna. Y trosiad hefyd gan Lucas. A'r sgôr yn gyfartal, 26 yr 1. Ac fel ni'n crybwyll yn gynharach, pa mor bwysig ydy'r cician yma Ellis Price wedi fethu. Goodchild yn ei hennill hi, yn ei cholli hi. Caerfyrddin sydd efo'r meddiant ar mantais. Mae'r ail hanner yma wedi mynd un ffordd a llall i bob pwrpas a mae frwydr gorfforol yn cynyddu. Lad, get up and get away, Tom. Up and away. Come on, let's move. Sean Evans yn llithro allan y 1-2. 3 tackle. Steph Evans yn dweud na, dim sioi, ewch ffordd arall. Phillips yn ei chael hi. Yn ebyr cyfeiriad anghywir. Felly'r prop. Ivan James.
Ti'n rhoi patrwm Steff Evans mynd o'n gallu gweu unrhyw beth o unrhyw le. Mewn safleoedd tyn. Ac rheng o Ben Williams y trio chwistellu bach o gyflymder i fewn i'r chwarae. Llithro allan. O'r dwylo. Yr Quins. Dwi'n teimlo lle mae Caerdydd efo'r momentum yn y bryd. Caerfyrddin, mae'r camgymeriadau'n dechrau cynyddu. Ie, hwnna'n debyg i dechrau'r hanner cynta le ni'n sôn am bwyty camgymeriadau le nag oedd pwysau mawr ar eilydd hwnna ar Ryan Byn. Felly, maen nhw wedi gadael Gaerdydd off y hwc hwnna. Maen nhw'n adeiladu neis. A just cyfle wedyn, le oedd dim pwysau yn nhw, yn gollon nhw bel. Conor Allen yn dod ymlaen i Cwins Caerfyrddin, fel mae Rodri Davies y mewnwr hefyd. Ni'n gweld llun o Dan Fish, ffordd y Caerdydd un oedd yn alluog iawn am chwarae a rheoli'r gêm hefo'i droed. Mi fydd yn yr un gwynt i Cwins Caerfyrddin Rodri Davies ei brofiad o i chwarae'n rhanbarthol i'r Scarlets, i'r Dreigia, i chwarae i'r Cornish Pirates yn brofiadol tu hwnt. Ydy, a saith gwbwch o'r Cymru hefyd. Mae Rodri profiad mowr, ond war y deg i Rodri Lewis yn mynd off y ca. Fi cymryd cael moments mowr hyn o, wel, y cais amlwg, roedd e'r cic gros ca. A mae jyst i cymryd cyfleuon i codi tempo'r gêm fan hyn a fan na. War y deg i Rodri Lewis. Crouch! Sgrym Gaerdydd yn amddiffynol yng nghanol 2 i hunain. Set! Cic gosb. Ac os gweld un elfen o'r chwarae sydd wedi newid yn ail gyfnod yma ydy'r pac. Ysgarmau symudol Caerdydd wedi bod yn beryglus a mae'r sgrym hefyd wedi gwella a'r eilyddion ella sy'n clod i hynny. Ie, mae'r agweddau tyn wedi troi tom y bach fan hyn nawr. Falle bod yr agwedd eilyddio yn cael effaith ar y gêm. Agwedd amlwg iawn yn y gêm modern. A chi'n gweld efo hyn nawr, mae agwedd tyn Gaerdydd wedi gwella lot y hanner yma. Mae'r cic gosb yn caniatáu i Gaerdydd fynd at yr hanner. Parry i'r cynffon. Mae'n bel dda. Ethan Lloyd, yr eilydd y fewnwr sydd yna yn llygadu. Gornel dde, Goodchild a Harris ar o'i hôl hi. Naill a llall yn agos, a mae'n dod i cotl y sgoriwr. Un o'r ceisio yn yr ail gyfnod ar ail reng yn carlamu. I'r 2 ond cam drafod. I hangfa i'r Quins. 6 has to arrive up. A chdi sôn yn gynharach, tio croesi i ddilell fantais na mor gyflym o ffosib bod yn od. Agwedd arall sy'n dod yn Gaerdydd a hanner mae. Mae cicau nhw lot fwy cystadleuol. I'r man, maen nhw'n edrych bron pan maen nhw'n mynd lan. Maen nhw bach yn fyr, ond mae'n creu fel fyna, 50-50 ball fyna hanner, a mae'n rhoi Gaerdydd ar y front foot. Are we okay, yeah? You're making a change as well then, okay? Okay, let's build, lads. It's a scrum, yeah. It's a Reita, lawr i ochr y cae at Lauren yn ni. Diolch o Wain, Steph Thomas o'r Quins sy'n cadw cwmni fi. 26 all, so much to talk about from that second half. Firstly, how are the nerves? Well, could be better. Yeah, we had the foot on the throat at half time. We had a good lead. We let them back into the game a little bit now and missed 5 points at goal. So we're making a few subs now, get a bit of energy out there. And the next 10 minutes now is going to be crucial in deciding the result, really, for us. Yeah, we saw Derry Cross score, I think it was 20 seconds on the clock. But talk me through how you then managed to get the momentum back. Yeah, to be fair to the boys, they kept their composure well. I think the experience that we got out there with Sean, Steph Evs, boys like that, really, helping the boys to stay composed, and that was crucial in those minutes there, not panicking. So, we've managed to stay in the game now, and we've got to make sure that the next 10 minutes they're there or thereabouts. Yeah, another key moment here. Steph, thanks for your time. No problem, thank you. Yeah, scrum na'n bwysig. Scrum bwysig a cic dda fyna, war y dig, cic real a mae'r gêm ma, mae hwn yn ffantastig ar ran pa mor gystadleuol yw a ni'n sôn am bwyty datblygu chwaraewyr. Mae'r teip o gemau
ni moyn ffindo'r boes yno, 19 munud i fynd, a mae'r gêm reit yn y balans. Ti wedi delio efo'r pwysa a wneud y penderfyniadau cywir ar yr adag cywir. O, fi wedi cael nhw wrong i fyd. Mae'n mynd yn ôl, ond mae'n dal ar ochr y Quins. Evans yn y dda, ond wedi wynysu yn y pen draw. Ac ei gosb yn dod. Dyma ni y ras am y bel. Eto, mor sydyn drosti hi. Yn fawr o ddewis gan y dyfarnwr ond reid y penderfyniad o blaid o rwa. A dyfalwch, efallai be mae hon am wneud. Sgarmau symudol. A draws cae mi'n mynd i gychwyn. Un metr yn brein, mae Quins wedi tynnu ambell i gorff allan. Maen nhw'n brein yn amddiffynol. Yr ail y hyrdiad yn dod. Lle gosb wedi wobrwyo, chwarae hyd yn dynnu flaen gan Lord Lucas. Cardydd melyn. It's not a problem try for me. Quins am lawr 14. Edrych y debyg na Lewis Millins sydd am fod yn gadael y cae. Pa mor bwysig fydd y cyfnod yma o chwarae. It's only strapping, so we're playing on, okay? Moments mawr fan hyn i fyd, yn amlwg yn y gêm i hynna'n, ond hefyd fel off y môl na, mantes gyda Gaerdydd, Lloyd yn neud y galwad gret i fe'n gros ca, ond wedyn, just yn colli'r bel ar y moment wrth yna. Disg dda i'r chwaraewyr ifanc. Don't play the ball! Yna Gaerdydd. Chest! Rond y gornel mae'r blaenwyr y dod, lle o fantais eto. Have to roll it. Jack was fine, 10 has to clear. You're fine, he has to clear first. Pardon? It wasn't clear for me. I'll take a look for you, but it wasn't clear. Disgyblaeth am fod yn hanfodol i'r Quins ein ymlaen. Dan Fish. 6. Just take a yard from him, please. Yn gwybod illa hwn ydy'r cyfnod i'w dîm o i gwneud gafal o'r gêm i'r blaen. Y blaenwyr eto sydd am advantage, contact in the air. Defnyddio grym, disgyblaeth eto ar goll gan yr ymwelwyr. Trydydd, kick-off yn olynol yn dilyn. Ysgwni, ie, a fydd Cardydd melyn arall yn dilyn am droseddu parhaus. I don't need you. I've got no issues with the timing of the sack, but he can't pull a man to ground and then sack him when he's in the air. The penalties for contact in the air. We've had a guy go to the bin, and now we're going to with 3 consecutive penalties in this area. No. He's pulled him in the air. The timing of the sack is good. Look, listen now. No more in this area or someone leaves the field. Let's go. Yes. Ie, fydd hi'n ergyd anferthol pe bai Quins yn nid unig yn ildio chwaraewr arall, ond sgôr a fan hyn. Mae rhywun yn synhwyro dymad i'r gêm o bosib o blaid Gaerdydd nhw'n gallu sgorio. Ie, mae moments mawr trwy gyda'r gêm, a mae hwn yn un. Mae Gaerdydd wedi bod ffantastig war y teg i gallu codi pwysau gyda'r agwedd tynnin. Ac eto, yr olwyr yn ymuno. That's the same more. Quins yn delio efo'r bygythiad yn gynnar am mynd yn llydan. Wel, fawr lletach i ddweud y gwir. He's taking the ball, lads. Mae'r Quins i dwy'n y bel o ddwysio'r cei gosb. Mae'r bel yna, Davies. Use it. Yn gorau darganfod ffordd awr y cae hynna. Price yn darganfod yr ystlys. A dwi'n sôn am cyfnodau mawr. Wel, am cyfnod amddiffynol anferthol. Do, moments mawr, kick
cic ffantastig arall gyda Ellis yna, dan lot o bwysau. O nôl, Sean Evans unwaith to, boys, yn ardal y dacl na. Just getting strapped, lads. Mor accurate yn yr agwedd na, yn amddiffynol. He's getting treatment, he's just getting strapped, lads, you're playing on. More in the 5 runners over. Caerdydd mewn dwrigiau eto. Y peryg ddim wedi mynd gan Release, leave it! Gaerdydd. Cadw'n glos ma nhw. Rhaiddiadau byr oddi ar rhif 9. Leave it now, second bite. Backwards. Mynd yn ôl, medd y farnwr. Wedyn Smidgen yn llitach, ond ar draws cae mae Caerdydd mynd ar hyn o bryd. Mae'n angen croesi'r llinell fantais na. Quins ar ei traed. Dacl yn isel yn dda. Angen rowlio. Ddim yn rowlio. Dyna chi gan gymeriad sylfaenol. Disgyn ar ochr anghywir a ddim yn symud. 4. Ie, ar ôl yr rhybydd na gynharach Gareth fawr o ddewis gan Ben Brixby. Na, ddim lot o ddewis, ond... Ware patient iawn dy Gaerdydd fyna, ware teg yn ailgylchu'r bêl. Ddim necessari mynd mlaen, ond nhw'n gadar yn ei cario, a nhw'n gloi yn cefnogi mewn yna, nhw'n creu, just yn creu niferoedd yn ymosod, a mae'r patients na di talu off wedyn, Tom Phillips cael ei ddala mas yn y tacl fyna, yn amlwg. That's getting kept by the side, boys. Mae'n anodd, pan ti'n tynnu momentum dymlaen, ti dal efo'r cyfrifoldeb, er chi'n disgyn ar ochr anghywir i symud o'r ffordd yn does. Ti'n mynd fod yna yn y lle cynta. Wedyn pan oedd y cymorth mor dda gyda Gaerdydd ar draws 5 neu 6 ffes fyna i fod yn deg i nhw. Penderfydd yma'n ddifyr, triphwynt i gicio'r das, chdi mae hwnna'n yn hawdd i gymryd jyst i fod ar y blaen, ond Caerdydd efo 2 ddyn o fantais yn mynd am y gornol. Mae'n diddorol, rhoi bach o sgobod pressure yn nhw os bod ni cymryd y pwyntiau fyna. Mae'n diddorol, ond fydde fath negeseuon yn dod lawr o'r hyfforddwyr hefyd fi'n siŵr. A mae'r agwedd ma o'r gêm nhw hanner ma wedi bod yn gryf iawn. Mae'r penderfyniad wedi i'w chyfiawnhau. Rodri Morgan sydd drosod 5 cais Caerdydd. A maen nhw ar y blaen. Wel, am y tro cynta ers munudau cynnar yr ornest. A'r sgarmau symudol na'r blaenwyr. Yn heiddi bara menyn yn yr ail gyfnod. A disgyblaeth Gareth yn syml iawn sydd wedi gadael y Quins i lawr yn ail gyfnod yma. Ydy, ond y gweddau fyna, y disgyblaeth i fod yn deg wedi dod o pwysau Gaerdydd. Mae'r Quins wedi creu problem i Gaerdydd trwy gydol y gêm, a mae Gaerdydd wedi gorfod gweithio na mas. A ware teg i nhw fel tîm, maen nhw yn y sefyllfa ma nhw nawr, nôl yn arwen. Nawr bydd yn diddorol nawr, siwt mae'r ddoi dîm yn ymateb to. Mae'r pwysau mae Gaerdydd wedi rhoi Quins dan o wedi bod yn drwm iawn sydd wedi creu yr ill-discipline. If he's happy, yeah. Whenever he's ready. 9.5 left, guys. Cic arbennig yn uchel, yn gystadleuo wedi ennill gan Jack Howells. Sgil ffantastig dy Jack Howells. Cic ar dderchog dy Ellis, o Jack Howells yn dilyn y lan yn derbyn i fel na. Steph Evans, jyglo'r bel i ddechrau. Ac eith bod ddim yr chwaraewr talan y byd a'r mwyaf y byd. Mae mor gryd ydy, mae'r centre of gravity na yn isel. O, mae'n grif a mae Steph yn galluog iawn. Y chwaraewr rygbi real galluog, war y teg iddo fe. A chi'n gweld yn y hanner yma, mae wedi trial, mae'n gweld mismatches a trial cymryd mantes o nhw. Rodri Davies yn cymryd y gic goll yn mynd yn gyflym i bylchu yn ochr gamu y bas.
Quins drosodd wedi sgorio. Ond y dyfarnwr yn ôl efo'i law yn yr awyr. Dy'r cais ddim gael ei ganiatáu. He's been playing long enough to know he has to take it from the mark. I'm the mark and you've taken it in front of me. Y dren i fyna, boes Crymych ni creu y cais na, ond rods yn rhy cyn. War y teg, mae rods yn sharp yn y sefyllfa yma, ond oedd e just lloffed rhy bell mlaen. Digon gwir, ond mi oedd edrych ar y dyfarnwr. Ond efo'r Quins, nôl i fyny 14. Option, scrum o 22. Mae'r gig cynna dwi'n dallan ar ei ffen. 22. A gair bach am Ellis Price. You've got option, scrum o 22. O chwarae galluog, deallus a dawnus iawn. Ond mae gicio fo'r y cyfan, ti'n gallu lle dweud mae wedi bod yn chwit chwat. Ti'n methu pwyntia a di honna yn farw. Y cwpl o siample ffantastig yn dod mas o hanner i unan yn yr ail hanner yma. A fi'n gwybod pwy mor ddilys yw yn ymarfer. A be wedai fyna, mae fe wedi mynd double top fyna. A mae hwnna'n ddysgu iddo fe yna'r gêm gyda pwysau, sefyllfa ni yno. Na beth ni wedi ddysgu, mae rai yw executor reina. Quins yn trio. Chwarae. Efo bach o gyflymder a dadlwython. Caerdydd yn disgyn ar y briwsion. Rhywun yn synhwyr o'r Caerdydd fan hyn. Rheoli'r gêm yn cadw i bach fwy dyn. Yn angen mentro yn ormodol. 7 munud ar y cloc. Dal y dyn o fantais. Ond Quins yn ennill y beir ar y tir. Lewis Millen, gymaint arwr i ddegfed tymor efo'r clwb. Mor gystadleuol ar y tir na. Chwincias gyda rywun i wneud penderfyniad neu i glirio. O'n i efo reng ôl y Quins wedi bod mewn i bopeth war y teg o'n y trio nhw. Lewis Jones yn taflu. Quins yn codi'r pwysa yn adalu'r pwys. Sending out now, 5 out. I Gaerdydd sydd wedi cael ysgarmes symudol effeithiol yn yr ail gyfnod. Price nôl tu fewn. Use it. You're pushing the ball into him, lads. O, dadlwytho di honna ymlaen. Mae'n fflat. Dal i fynd. Hitting the ball. Dela rwan a eto. Gwych gan yr hengol. Gig hir lawr y cae gan Lucas. Lle mae honna madlamu. Amaros y fyw. Quins am y chwarae hi. Evans yn gallu curo rhywun. Retreat, Quins! Am y llathen. Lle mae hon wan am adlamu. 50-20 oedd yr alwad gan Gaerdydd yn ochr i. Di ddim di gwiro yn garedig. Ond y Quins ella di ennill y frwydr gicio yn yr hanner. Dyma rwa. Yn dwy'n y bel ar y tir, ond mae cael waith amddiffynol bellach i wneud. Efo 4 munud ar ôl ar y cloc. Gall hon fynd un ffordd a'r llall dal i fod. Un peth gall y Quins bendant ddeud ar ddiwedd y gêm mas, nhw'n colli neu hyd ennill. Nhw'n cymaint fwy cysadleuol i leini nag oedd nhw tymor dwytha. A Caerdydd. Ti'n meddwl cyfar gyngrair. Ond sicr, nhw'n sôn am bwyty tyfiant, nhw'n moyn gweld
Mae hwnna'n amlwg iawn wedyn. Reit ag Gareth, mae'r Quins efo cyfle fynd am y gornol, gan bod ni efo eiliad I siarad. Ti wedi drafod seren y gêm? Ie, pa mor gystadleuol mae'r gêm wedi bod yn ffantastig, a wneud e'n anodd wedyn I ddewis y fath o wod, a licen I weld pwy sy'n ennill y gêm yn I fod yn onest, ond... Ti'n ma'n cael? Na, chi'n pallu roi'r amser na I fi. Ond na, chi'n gweld fel Lucas Delarue yn troi y bel drosto'n cyfnod real bwysig tua munud yn ôl. Felly seren y gêm ar y sgrin rwan. Sean Evans I fi. Nes I cymaru fe gynnau, John Neal. So rhywun sy'n cael ei gymaru fel la, mae rhaid ei gael e. Mae agwedd e o gwmpas y ca. Yn ffantastig. Mae'n troi peli drosto ar amseru real pwysig i'r Quins, a mae wedi bod yn ffantastig. Amser pwysig i'r Quins rwan wrthyn nhw hyrdio ymlaen efo'r sgarmau symudol. Rheo fantag, mae'n sgôr. Mae'r cais di dod I Lewis Jones. Yr eilydd a fachwr. Am sgôr bwysig. Y Quins o fewn trosiad I wneud ti'n gyfartal. They haven't stopped you scoring in a more favourable position, so try to score. Dyma ni eiliad tyngedfennol. Double check, yeah, sorry. Ni tafod yn barod. Ellis Price wedi methu sawl cic tuag at y pys, ond dyma'i gyfle fo rwan. I've got 2 minutes left. Wrth ni weld Lewis Jones ar ddiwedd y sgarmau symudol. Mae'r eilydd wedi hawlio sgôr. Ond dyma ni. Dwi'n sôn am eiliadau mawr. Okay, lads, no charge now. No charge now. You've gone early. 15 eiliad ar ôl ar y cloc. Price yn ergydio. Price yn llwyddo. Yn delio fo'r pwysau mae'r maswr. A dyn nôl yn gyfartal. Caerdydd 33, Cwins Caerfyrddin 33. Ac amgymeriad gan yr ymwelwyr wrth ddal y fod dyn yn brin ar y cae. Ie, war y deg, cymeriad Ellis Price hefyd. Cic mawr fyna, war y deg, so gret I weld iddo fe fel chwaraewr ifanc. Use it. I'll go inside you. Davies, soeth I flaenwyr. Cwestiwn rwan, 90 eiliad I fynd. Ydy'r Quins am fentro am fuddigoliaeth? Use it! Setlo am y gêm gyfartal. Wrth gwrs, pwynt bonus am 4 cais. 2 bwynt am gêm gyfartal. 3 pwynt yr un i'r tîm yma fel mae'n sefyll. Caerdydd dal. Am eisiau chwarae. Gen nhw'r dyn ychwanegol ar y cae. Felly mae yna fwlch am fod yn rhwla. Rhedeg ar draws y cae. Mae Williams yn bwnsio yn o'r cyntaf. Lucas. Nôl at ei flewnwyr. Cael y grocot. Quins ar hyn o bryd. Edrych yn ddigon. Cyffyrddus y rannu strwythur amddiffynol. Ond mae'r cyrion yn cael ei profi. Chwarae I gyn digwydd ar y hanner ar hyn o bryd. Quins yn hedfan I fyny oddi ar y llein nell amddiffynol. Yn cael y geg gosb. Wel. Faint o bell. Mae Price yn gallu cicio hon. Ydy o'n di feddwl o fod at y pyst. Dwi'n gwybod gen i fod dipyn o forthwyl yn y troed de yna. Ydy'r tŷ di dod ymlaen. 17, clear up with the neck. Yndi, y pyst ydy'r penderfyniad. Shot the goal, and time is over, lads, okay? A dyma fydd y weithiau ola. Drama yn y brifddinas ar nos Iau. Dan y llifoliadau ym Mharc yr Arfa. Price. Yn llygadu'r pyst. Llwyddo a'r Quins yn ennill. Mae'r gic yn hir, ddim digon hir, mae'n I ddisgyn fer. Chwarae mynd yn I flaen y weithiau ola ydy hi. Nes bod y bewn yn farw, Caerdydd I fewn o'r ochr. Ond y chwarae yn parhau. Williams yn agor ei gam. First man, lads. O, Quins, dwi'n dwy'n hi. First man, he's got the ball. Rwy'n ddim eisiau ildio'r ceg gost Caerdydd. Maen nhw'n gorau ryddhau. Ryddhau maen nhw'n neud.
Ifan Davies. A fydd Caerdydd yn difaru parhau 3 phwynt. Yr un ydy hi ar hyn o bryd. Steph Evans, newid cyfeiriad. Hiro'r dyn cyntaf fel mae'n ei mor aml. Ac ennill metr neu ddau wedi'r dacl. Millen. On the shoulder. Yn cael ei daro nôl. Leave the ball. Gan Crockett, Tyler Crockett ar gigos. Hon wan, tipyn agosach yn tipyn haws. Wel. Y pist ydy'r dewis. Ellis Price yn mynd i gael ail frathiad yn fan hyn. A Cwins Caerfyrddin wrth gwrs wedi profi tor calon yn byn pen y bont wythnos yn ôl yn colli yn hwyr. Ond yn Barc yr Arfa dyn nhw'n gallu ennill hefo'r weithred ola. Price. Yn gywir. 5 pwynt. A fel chi wedi gweld o'r dathliadau, Cwins Caerfyrddin yn ennill mewn gêm arbennig o gyffroes. Un sy'n mynd o un pen y cae i'r llall. Caerdydd yn profi eu colled cynta'r tymor ta bod Cwins Caerfyrddin yn ennill am y tro cynta. Diolch i gic Ellis Price efo'r cloc yn goch. Gêm sydd wedi dod â ni a 10 cais i gyd. A cicio Price y gwahaniaeth. Anhygoel yma ar Barc yr Arfa, y sgôr terfynol. Caerdydd 33, Cwins Caerfyrddin 36. Wel, ni gyd yn meddwl, angen cymryd anadl yn y stiwdio yma, a dyna fe ni'n mynd i wneud, jyst i edrych mlaen at y penwythnos. Cadarnhadau, 3 phwynt oedd ynddi rhwng y ddau dîm heno. Aberafan sy'n croesawu pencampwyr, wel, y pencampwyr presennol Casnewydd. Llanymddyfri a Pen y Bont yn edrych i ymestyn eu rhediad a Pontypool adre yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Mwy ddod i chi dros y penwythnos. Caernarfon yn erbyn Pen y Bont. Rali Ceredigion yn dilyn y gêm yna nos lun, a wedyn Hwlffordd sy'n croesawu'r Bari am hanner 7 nos Fawrth. Digon i ddiddannu cefnogwyr rygbi dros y pythefnos nesaf, a cyfle i weld rhaglen ddogfen Rhys Patchell wythnos nesaf. Mi fyddwn ni ar gair Bragdy yn gwylio Pen y Bont yn erbyn Aberafan. Caerdydd sy'n croesawu'r Lions yn y bencampwriaeth rygbi unedig wythnos i ddisadwn. Cyfle hefyd i weld Scarlett yn erbyn Munster. Ond am gêm, dwi'n meddwl un o'r haneri gorau o rygbi dwi wedi gweld yn y gyngrair yna erioed. Quins yn sgorio, Caerdydd yn sgorio, Quins yn sgorio. Anodd gwybod le i ddechrau, ond dwi'n mynd jyst i ofyn i ti ddechrau, Gareth, jyst pa mor werthfawr oedd y profiad yna i chwaraewyr ifanc pan mae'n dod i dysgu gwersi, delio gyda pwysau. Na'r peth, y gemau cystadleuol yna, a moments le mae'r gêm yn y fantol. Ellis Price yna cymeriad ar y diwedd i cymryd y cic na a benni ddi off, ond hefyd trwy gydol y hanner, dechreuodd y hanner, Rhys Cummins, sgil ffantastig yn cymryd hwnna uwch ben i ben, troi momentum y gêm yn syth yr ail hanner a cadwodd hwnna digwydd yn ystod y gêm. Ie, momentum yn mynd o un ben i'r llall trwy gydol yr ail hanner, ond ewn ni nôl i edrych ar gais Dewi Croes. 20 eiliad gymerodd Josh i groesi. Ar adeg ma, ti siŵr fod yn meddwl, right, okay, mae falle mae'r gêm am ni lithro o ddwylo, Caerfyrddin. Ie, o'n i'n meddwl, pan nes i gweld sgil, fy mae Gareth wedi gweld, sgil ardderchog. A jyst i Dewi benni y cais na off, a wedyn ti'n meddwl, sut mae gêm yn ei troi nawr, ond oedd Cwins Caerfyrddin wedi cadw mewn e.
just bach o disgybleth, nid just disgybleth o'n ardal y tacl a pethau fyna, ond disgybleth i cadw mewn i patrwm a game plan. Ath hwnna bach i ffwrdd o Quins, a ardal Caerdydd nôl mewn i'r game bach mwy na beth o'n nhw'n moyn. Nhw lawr i 30 ar un adeg, ond cais Thomas Williams, Quins really yn dangos ei sgiliau fan hyn, yr oedi yn y bas, a fe daron nhw'n ôl yn syth. Joyous sydd fan hyn, fel pethau bach, sgiliau bach, safon pas Steph Evans, mas o bac, a wedyn Ellis, just yn dal... amseru ddim berffaith yna i Thomas, a fel o'n i'n gweud ar y dechrau, Thomas Williams yn gwybod y ffordd i'r llinell gais yn wario i coleg llan ymddyfru, a mae wedi cario yna ymlaen. Ond wario teg, cais ffantastig fyna gyda'r Quins. Just i gweld y dod off y asgell hefyd, mae'n dod o ochr y cae i'r llall, big o'r belan, a dyna beth dwi eisiau ysgallwyr dda diwrnod yma. Maen nhw wrth eu boddau, dydyn nhw ddim wedi ennill fan hyn yn aml dros y blynyddoedd diwetha, ond ni'n mynd i gael bach o mateb nawr, Owain Gwynedd sy'n cael cwmni'r ddau gapten. Ond dwi'n cael cwmni'r ddau gapten, edrych efo Sean Evans fan hyn. Sean, what a win to come here to the Arms Park with the last kick of the game. Unbelievable. Yeah, I think after last week we're a little bit disappointed with our performance. I think our errors probably gave Bridgend an in into the game. But tonight I think we stuck to our game plan. I know at times it isn't always the prettiest, but at the end of the day we came away with a win, and it's a big win because Cardiff are always a top outfit. What was the difference tonight then? Because you showed a fair bit of character. You were down to 13 men at one point in the second half. How do you keep on to that belief with those players off the field that you can still go on down the field to win it? Yeah, I think I've played for Carmarthen for a long time now, but we've always had a bit of dog and a bit of fight in us. And I think we've got a bit of quality with us now, worked hard in pre-season, nailed down our game plan. I think that dog's still there, which is always a bonus. Yeah, I've got to ask you about Price's kick at the end to win it. 2 bites of the cherry. Do you think you're going to get that second bite? We didn't, I'll be honest. I was expecting Cardiff to put it out, but yeah, we'll take it, and fair play to Ellis, only a young boy, and fair play to him. Yeah, first win of the season, and also a personal accolade, Player of the Match award. Well done, great performance. And how was it being out there and putting a fair bit of a shift in yourself? Yeah, it's nice to be back playing rugby. Back in the back row, just really enjoyed it. Trying to get around the field and have a laugh with my mates, really. Well, Sean, I'll let you go and celebrate with your mates. Sit all there, enjoying. Thank you, Sean. Diolch yn fawr iawn. Jason Harris, diolch am Aris o ddochr i. Dwi'n gwybod tor calon dio i ti. Sut ti'n rhoi hwnna fewn i eiriau y ffordd bod chi wedi colli hwnna ar y diwedd? Ie, mae hwnna'n galed i gymryd. Ni ddim yn y gêm hanner cynta. Ni bach offe, rhywun peth wythnos diwetha lan yn Gogl Cymru. Just dim yn dod mas o blocs yn gynnar iawn. Ni wedi gael gormod o waith i wneud dros yr ail hanner wedyn. Wnaethon ni digon i fod ar y flan, ond oedd ei ddim i fod ar y noswaith. Chos chi'n dîm llon chwaraewr ifanc, mae hwn yn lwyfan i bobl ddysgu, a dwi'n siŵr pan mae rhywun yn colli ac yn cael siom, mae rhywun yn cael y gwersi mwyaf, y dysgu mwyaf, achos mae yna'r gyfla'r diwedd i reoli gêm, a da chi ddim di reoli. Ie, yn gwmws. Ti'n bod y 33 yr un, gyda'r gêm wedi gorffen, a ni'n trial mynd o 20 yn yr unen. Just newn ni dysgu hwnna dros gydol y tymor. Ond rai sôn am yr ail hanner, ddod chi allan ar dan, sgorio fo'n eiliadad, mae 20 eiliad ar y cloc. Be chi'n dweud hanner amser, achos mi ydych chi'n sgorio ceisian yn weddol rhyd ac rhywun yn meddwl, bod chi'n di redeg i ffwrdd o wei. Yr un peth digwyddodd lan y Gogl Cymru wythnos diwetha. Dechrau hanner cynta yn araf, a just creu lot o gwaith i ni wneud dalan yn yr ail hanner. Bach o sbarcyn hanner amser, a chymod yn gywir fyd, achos ni well yna, a chymod dangoson ni fe yn yr ail hanner, ond mae hwn yn mynd i brifo bach. Ie, ond sut ydych chi'n mynd i fwnsio yn ôl? Sa megis cychwyn ma'r tymor, sut ydych chi'n mynd i wella a bwnsio yn ôl o'r golled yma? Ie, dyn ni 10 diwrnod nawr tan ni Glynebwy di saro nesa. Chymod bran ni edrych dros y gêm yma, a fel gallwn ni dod mas o'r hanner cyntaf yn well, achos mae'r Super Rygbi Cymru yn galed iawn, sim tîm wael o gwbl. Mae pawb lli curo i gilydd ar y diwrnod, a fel nath y Quins hyn o, mae'n ei dod yma y curo ni. Diolch am amser, Jason. Diolch.
fawr iawn. Ie, mae fe'n ben profiadol sy'n mynd i ddod â nifer o chwaraewyr ifanc trwyddo gyda fe. Ti newydd dweutho fi, fe ddechreuodd ei yrfa yn yr ail reng. A mae dal i fod yn mynd, dwi jyst mynd i barhau. Dwi'n yn gwybod dros y flynyddoedd diwetha. Mae dal yn joio chwarae, fi'n meddwl. Mae o gwmpas y boes sy'n yn y stafell newid, mae'n just joio crac, fi'n meddwl. Cyn bod ni'n edrych ar y ceis eraill, sut fydde ti'n adolygu'r gêm na, Josh, pan mae'n dod edrych ar penderfyniadau tyngedfennol? Just y disgyblaeth o'r ddau tîm sut maen nhw'n moyn chwarae. Ambell waith oedd Quins yn mynd off a wneud rhywbeth ar y tangent a fel y taflen na dros y top. Wedyn mae'n rhoi chawns i Caerdydd cael llinell 5 metr mas a maen nhw'n rhoi pwysau ar ben dy hun wedyn. A oedd Caerdydd wedi gwneud cwpl o pethau syml o'r chwarae just ar y hanner a wedyn mae Caerfyrddin yn cael troi'n y drosto so ar cael nhw kick-cosp dylen nhw wedi mynd i'r cornel a just rhoi bach mwy o pwysau nôl ar Cwins Caerfyrddin so oedd yn back and forth ond just cadw disgyblaeth y beth i moyn wneud ar y cae. Ie, a oedd ceisiau gwych trwy gyda'r y gêm. Tom Cottle, cais arall, Caerdydd, wel fe yn dod ar sgôr nôl i 19-26 ar y pwynt ma. Joies i siwt o Gaerdydd wedi real cael gafel yn yr agwedd tennin. O'n i'n siarad ar dechrau'r noswaith. A cais cynta dewi cros pa mor expansif mae Gaerdydd wedi bod. Ond yr ail hanner, roedd nhw lot o bwysau ar y Quins yn yr agweddau tin yma. Nillon nhw cwpl o penalties o scrum. Oedd yn gadael nhw fynd i'r ardal ma ca. Wedyn oedd sgarmes yn ffantastig dyn nhw. A oedd hwnna'n creu'r disciplin yn y Quins. Ie, fi weld sy'n ei sgarmes y ddau dim, ond wedyn Gavin Parry y nesa i groesi fan hyn. Josh, beth nes ti o'i berfformiad fel Pac? Ie, fel mae Gareth wedi dweud, pan nhw'n cael gafel ar y gêm gyda Pac nhw, y sgarmes symudol, nhw'n cael nhw'n rhoi lot o pwysau ar Quins a dyna ble nhw'n cael nhw dau cos Cardiff felyn, so just y disgyblaeth na. A dyna beth nhw wedi'n mynd ato, ond nhw ddim cael digon o fe yn y diwedd. Mae Josh yn barod falle wedi sôn am y disgyblaeth yn broblem. Dy farn di ar y dau Gaerdydd felyn, o'n i'n meddwl ar y pryd ni, falle. Bydde'r canlyniad wedi bod fwy o fantes Caerdydd. Bydde, oedd reina'n cyfnodau pwysig yn y gêm, ond war y teg i'r Quins, o'n i'n meddwl falle yr agwedd eilyddio mynd i cael effaith yn nhw hefyd. Yn colli boes fel Tom Phillips, Lee Taylor, boes fel lot o brofiad. Ond ni sôn am cymeriad yn unigol, ond cymeriad fel tîm hefyd to ride that storm, really, a wneud mor dda. Fi'n credu collodd Gaerdydd cyfle, pan o'n nhw 33-26 lan, fi'n credu collodd nhw gyfle i ware mas o hanner unen, a just gofyn y Quins i ddod mas o 2-20 nhw, a fydd hwnna'n ddysgu nhw fel tîm ifanc, really, a collodd ni cyfle i roi y Quins dan bwysau, a wneud nhw ddod mas o'r 2-20. Felly, na pan fi'n joio fe fel o agwedd hyfforddi, achos bydd y gwersi na trwy gydol e gyd, a joio ni eistedd mewn dy ffishi a crags i weld beth yw'r adroddiad bach o'r gêm. Cer mewn, Gareth, i'r sefs newydd os ti'n moyn, oedd y maic lawr. Right, ni, digon i drafod. Un o'r ceisiau ola cais Rodri Morgan. Josh, na ddod i ti fan hyn, dy arbenigedd. Ie, just llinell eto, symudol, just mynd syth trwyddo Cwins Caerfyrddin. Pob clod i Cwins Caerfyrddin, just cadw mewn y gêm, lawr i 13 ar y tro, a just pob clod nhw cadw mewn y gêm. Ond, just y Pac Caerdydd pan nhw ar y top, nhw'n gallu fynd. Ie, a ni yn agosau at y cais ola. Wel, ni wedi cyrraedd y cais ola. Cais Lewis Jones, y cais tyngedfennol, mor anodd i rhagweld sut oedd y gêm yma yn mynd i fynd, oedd hi byth drosodd. Na, oedd unwaith to Sean Evans yn mynd lan yn y llinell, ennill i a jyst rhoi sylfaen. Yna, pa mor bwysig yw'r agwedd mae'r gêm. Dim jyst y sgarmes, ond le mae'r gêm yn cael ei ware. Mae'r gêm modern ar nod mawr yw sicrhau bod tîmau ddim yn cael sefydlu yn y 2-20. A chi'n gweld hyn o tîmau wedi cymryd mantes o'r cyfleuon na. Gallai Caerdydd wedi derbyn gêm gyfartal ar y diwedd, ond nhw wedi dewis i redeg y bil mas. Be nes ti o hynny yn y pen draw yn rhoi'r kick-offs i ffwrdd?
Dyna beth mae Fishy fel moyn. Maen nhw moyn chwarae, maen nhw moyn ennill gemau o rygbi. Os mae'n neud o chwarae o 20 yn hun, dyna beth mae'n rhaid yn nhw'n neud. A ni wedi gweld Caerdydd yn neud na o blaen, erwedig tymor diwethaf nhw'n neud sawl gwaith. Ond, tro ma, so wedi digwydd a mae Quins wedi troi'n drosto. A i fod yn deg, fi'n credu oedd hi mlaen. Na beth bydd y dadansoddiad nawr. Pan mae fe mlaen yw gallu cymryd mantes o na, dal mlaen i'r bel, a cymryd mantes o'r pictiwr sy'n cael ei roi. Ond mae jyst yn dangos fe, chi ddim yn gallu cymryd unrhyw canlyniad yn ganiataol yn y gyngran yma, achos Caerdydd nhw fydde wedi bod yn ffefrynnau clir, bydde ti wedi gweud, Josh? Enwedig ar ôl wythnos diwetha, bydd Dan Fish a Crags wedi rhoi bach o rocket i'r boes. Just Cwins Caerfyrddin colli Bridgend yn gêm agos, mae gallu mynd unrhyw ffordd wedyn, ond fel ti'n gweld yn y gyngor ma, mae pawb gallu ennill yn erbyn pawb. So, o'n i'n meddwl bod nhw bod mynd i ennill wythnos diwetha, dyth oedd Llanedd fi nôl mewn iddo. Mae'n argoeli fod yn dymor cyffroes dros ben. Dyma cadarnhad o'r tabl fel mae pethau'n sefyll ar y funud. Caerdydd dal ar frig y tabl, nhw oedd ar ben y pentwr yn dod mewn i'r gema. Glynebwy Cwins Caerfyrddin, Llanymddyfri ar hyn o bryd yn y 4 ucha. Right, Josh, Gareth, diolch yn fawr. Ti'n mynd i ddod nôl, Gareth? Joyous i, os gai croeso nôl. O'n i di syni, mae dyma oedd tro cyntaf i fod yn onest, so fi'n siŵr gei di cyfle. A Josh, fyddi di yn amlwg yn treulio amser yn cyfarthrebu dy negeseuon i'r boes yma, fyddi di? Bore fori neu bore di llun? Cwbl o academy boes i mewn yna, ond bydd yn diddorol beth yn mynd dweud. Reit, wel am noson ar Barc yr Arfau. Os mae pwysau, cysadleuaeth, drama chi moyn ar nos Iau, wel, dyn ni'n gobeithio bod Cyngrair Super Rygbi Cymru wedi ateb y gofynion yna heno. Welwn ni chi wythnos nesaf. Nos da.